manao Somalia na e fe le pesi palagi ua mau ka aku ia na pia e folika mai na ua poloka mai le tatou live a ia kalusia ia ai le poloka. Ona tua tatou pese na ia o le pese na i tātā atu lava foi lele aua foi ia tatou musika lava ia o se mea lava e ono a e afia e fua le tulaga o i ai ia o a lava mea e mafua ai a pese ia na na o le pese lava e tātā atu ia e le o se pese foi maua ai se kupe se isi o le pese na e tātā atu ia aua foi le sini mavae atu ai foi le tatou a se tau vae atu ai le tatou a polokalame nei tula o le oli o le afiafi lea ua tulai mai ua afa tonu lava le ono ia o au nei ou te nofo atu i nei i ia ae tusa ai foi ona ua le faatasi mai le afioga ia Toleafoa faapea ona foi le tamaitai ia Ese ia ona o ni o ni tulaga le malofia lea la ua mai ma KP ma aua foi le ma te sui atu ma te saofai atu i ona matua toe maua lava le valaau le ko nei ana afiafi ia ala ma te sauni atu ma te o atu i le na mea na sauni le KP sauni ma ka le hausi o le hausi ma ka oe ma lau auntie ange ia ai ke ua ua e vili aku ke sau ia le oku ua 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 lau auntie ia lau fai aku i sau ia langa ia langa le nga o le ke fai aku ka ko programi na nga le sau ka mai ka ko le fua e na o na la ki le ke le lo ke pi da tasi la lo vili atu ai sau lo ke pi ia a lea la ua ai ke le mea tele fe pisi nei aso ka se pisi ia ai ke i ua usau ai ma ko lua aku ia a le pisi ia o ko se pisi latou ia ke pi ia pisi foi au ma ko malosi foi au le pisi foi o au so le me se me mfai fai le pisi foi o au la ko ia ia a pisi e la pisi le ka pisi o au ange la o tulaga nei alo pea ia le tatou pese lea ia matua le fale tonu mai ia ona tulaga le tatou pese ia o taimi nei lea ua tulai mai toe 28 minute ona tā lea o le itula e 7 tā le 7 ia ona faamuta foi lea o le tatou polokalame nei afiafi. Talofa atu le tamaitai o Molo Matafeo lea ua join mai pena foi le susuga ia Afa Ese Ace Ake malo uso se kia oe pena foi maa moe fiti ia malei e siale on sa'i i matavai tavai tai foi faniko L Talivaa tai le mafuta mai a ka fa na te mafuta mai nei taimi ia share atu le tatou live ia ngata i le invite out on your friends le tatou polokalame lea ia o le o i tatou musika le no sau mau musika e tele i faalogo muamua ia o lava lena o le pese le tatā atu taimi nei na te faalogo mai a tele o tatou musika la ka aku musika e tele i faalogo muamua ai lava faatoa e faafofoga ia lea o koga mai lau tala lena te le mafai ona e maua musika la ta atu i luga o le Facebook o luga o le YouTube ia po o fea lava le mea e maua ai pau lava le mea e maua ai na o le CD lava na e faatau i le maketi faapena foi la ma luga o i na o i lava le maua ai faitaiga ia lau koe ka aku le pese lea ke masalo ia e ke le i faalogologo faakasi ai ia lea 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 sa faalogo te le i faalogo ia a le faatoa faalogo le i a e te le maua luga o le YouTube e te le maua foi i luga o le Facebook ia e te le maua lava i se isi mea leaga o le pau lava le i le maua ai. A taimi nei, ia, faatalofa atu i le tatou atunuu na o lo o mafuta mai, faafetai o le mafuta mai, ia, o lea la mafutagofe faakaikai aku ia, o lea la faaese le tamaitai lea o KP. Tole, le o se kenge, le o se kenge. Lea la faaese ia, lea la fai e KP le leo ese, ia, e fai e au le leo o Toleafoa. A le KP, sao a? Manaia foi. Manaia ka faakaikai ai leaga ua masani lava si vaega la mafuka mai i leo o le vaega na, i la siufofoga. Masani lava latou. E sili ai la le ka faakaikai loa i ai. Faakaikai ai faiga o ka leo o le vaega na. Manaia na la ta faataitai ai. Ia, ala avatu ia KP, ia. Lea la au faatoleafoa atu. A le la faaese aku ia KP. Ia, lea o au la lea o Toleafoa. Ia. Sorry. La mo e kale ai, sorry. Mo e kale kale. Ia nga le tuka le kale kale foi lele ia tau fai lo leo pe leo Toleafoa. Faiga ka foi le faiga leo Toleafoa latou. Sorry. O le fai ka wa o ku le faiga leo ese la ko ia. E la kanga whakaikai aku. Ia, o te whakatalofa atu. i le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Le paia ma le mamalu, tupu ma tamalii, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai. Ia, ou te talitonu sa maua e oe lenei aso. Sole, ua le maua lava e oe le leo, sole o le kaikaiga maua e oe le leo ai foi le leo o Faleafoa. Ia, e i ai se taimi ia ona ou kolosi atu lea i le tausala. Ia ese lena o lo o mafuta mai i ina i San Jose, California. Tamaitai o sui o le tatou alaleo mai ina i Amerika. Tamaitai ia Ese Poleni. Ia, sauni mai Ese le la kolosi atu. Ese, ua, ua Ese. Kolosi, kolosi no ia Ese. Ia, lea ua maua le tatou fesootaiga ma le sui o le tatou alaleo i ina i ina i San Jose, California, le tamaitai tausala ia Ese. Talofa Ese, o a mai le oe le uso. Talofa lava, lea lava manuia lava ia matou i ia San Jose. Le, faatalofa atu i le tatou atunuu. Sole fefe sole matua le maua e KB le leo ese. Fefe sole. Matua le maua lava e KB. Le felolo au, le felolo au le te maua. Ia a le mea nei e matua le ai ma singa sau so lava i ai sole. Le la koe fai. Faatalofa atu i le uso ia Ese i ina i San Jose. Ia, ae talitonu na ua fai foi sina leva o le afiafi i ina i San Jose le tamaitai tausala ia Ese. Ia, ae faatalofa atu Ese. Talofa Ese. Talofa! Talofa lava Koleafoa. Malo lava ia te oe le uso. Ia lea lava e manuia. Ui faapena le aka Ese. Ia lea lava ua tulai mai ua lea ua laka le 12 i nei ia matou. Fai ia sina malulu o matou nei. Ia lea lava e o ke ala atu ai le e fai ina le ka polokalame. Faatalofa atu ia Afa Ese, Eisa Akia, faapena foi ia le faletua. Ui, fai se faletua o... Vai le mea na galisi ai, oi, ua fai se faletua o Afa Ese. Oi, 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 leaga o Ese, e le o au, leaga o Ese le. Faatalofa atu ia Afa Ese Eisa Akia, ia faapena foi le aiga. Faatalofa atu foi Fua Lafaele. Ia ma faapena foi Seiuli, Hokualoa. Ia le afioga i le alii Palemia o le tatou atunuu o Samoa. O ngā yes the general. Brother man, faamalosi uso. Ia faapena foi teine Matasaua. Na fai mai hai, hai ese. Ia faatalofa atu foi ia te outou uma lava. Faatalofa atu i lau ekalesia i nei le Tafatolu. Faapena foi le matou Long Beach. Ola, ia na o le fefe. Ia, ia sa faafofoga mai ai. E mafai lava ona e message mai. Ia ma e faailoa mai po o le matua le kaikai aga soso ia ese ma faa. Ia sa faafofoga mai. Pe kau soso ia a. Ia faafetai lava ese ia mo le faatalofa. A o le taimi nei, ia o le a tatou o e ta se tatou pese. Ia aua foi ia le tatou polokalame o le afiafi. O lea o le a ta atu se tatou pese. Ia aua ou te talitonu, ia lena foi ua tonu o maota ma laoa, ia na o lo o i ai uma i tatou i le faiga o tatou faigalotu nei afiafi. Ia a la ta atu le pese lea, ia e aua foi le talaina o le tatou polokalame. Ese, ese, ese fea oe, ese. Ua masalo ua le iloa atu foi ese, ese, ese. Sole o le kei i, o le kei. Se kaukala mai fa ese, ia o le a kei a kaukala mai. A tatou atu e ta se pese lea mai le se pese lotu. Ia e aua foi le talaina o le tatou polokalame. Ia faafetai lava le mafuta mai. Outou uma na o lo o mafuta mai, faafetai lava le mafuta mai. Fai mai le pese lea, ia e worship you Lord. Ia, lea la tā atu mo tatou uma lava na le faia ni tatou lotu. Ia, afai na le faia sau lotu, ia o le pese lea, ia e fai ai lau lotu. Ia ma amata loa polokalame. Ma le pese ma le tamaitai lea ia Mary Titan, I worship Lord ese ia ko le Atua. Ia lea la ma e la worship aku. O le pese lotu, kau malu mea. Still surrounded by suffering and pain. It is you, Lord, who delivers to all strength. You me and stand me every day. This is why I worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I kneel before you because you're always around. I will never let you down. Spiritually broken and emotionally, this day would disappoint and difficulties, and I break down in tears. I pray to you, Lord, and my prayers were answered, and this is why. You, Lord, I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I kneel before you because you're always around. I will never let you down. I worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I kneel before you because you're always around. I will never let you down. I worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I kneel before you because you're always around. I will never let you down. Ia, na aua ne galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose. Le tatou fale taavale na pe afai na te mafaufau e faatau susa nei tausaga. 10 Station Road, Penrose, e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i na i Penrose. O la telefoni e te vili sao lava i ai e talanoa sao lava i le pule. O le 525 340 525 340. Ia po le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma o le 021 524 040 021 524 040. Le Sunset Auto Limited, le fale ni sinia i na le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau booking, 276 o 51, 276 o 51, po le 021 o 47 35 43, 021 o 47 35 43. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, faapena foi ma latou pau o le New and Used Cars. Manatua, 81 Huia Road te outou mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. O le tautua a le Click-X, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top-up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa i le upega tafailagi a le Click-X, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Thank you. faamalie na o le susuga na ia Ita General Matira mai po o le susuga Seiuli Fokuoloa Victor Elisara le mafuta mai. Faafetai lava Seiuli mafuta mai mai misia aku le ka mafukaga ma le veila uso. Faafetai lava i le mafuta mai nai Samoa le susuga lea Seiuli ia na malana CD na le pele faafofoga mai ai. Oko se manaia o na CD The General Matira mai. Manatua ua liga anu ia te oe ona i ai le faamoemoe o le susuga na ia Seiuli Fokuoloa Victor Elisara. Manuia faafetai ia tapena aku foi faafiafiaga le aso 3 Aukuso masina fou i le motu tele i Salafai i le faletui Present Night Club, faletui Present Night Club e na oko ka le manaia o na faamoemoe. E se manaia o le tulaga lea ia fai foi ona asiasi atu foi i Savaii ia matua e seasea foi malaga nisi i Savaii e i ai foi nai toeaiina ma nai loomatutua na i Savaii pena foi ma le ma i latou o i Savaii. Ia lea la maua foi le avanoa ia e matamata ai ma maimoaina ia ma molimauina foi faafiafiaga a le susuga ia Seiuli Fokuoloa Victor Elisara e wana le tau lava General Matiro mai e le gata foi i luga o le tatou a le Malo Famo, Malo FM. Ia a lea foi ia na o le faafofoga latou i luga o le Malo Famo i le siufofoga o le susuga ia Seiuli. Ia e le i vaai a latou i ai a ia ae pei la o le aso lea le aso 3 Aokuso ina i le tatou motu tele i Salafai ia na la silasila i latou ia e le gata na silasila a le faafofoga foi latou siufofoga malie o le susuga ia Seiuli pei ona ia fofogaina atu le pese na ta atu i le taimi nei. Ese le manaia o le toe aumaiga e Seiuli o le pese na a le Pauula. Ia le manaia ia o le toe aumaiga aemaise lava latou ia lea ua kipi e le kenge e fefe e le fai mai ai ua taua ua uma. Ia la ua vaai atu la ua lima atu ma le isi la ua atu. Ia ke ia le fai mai usu e iva i lou tutuma lau lupe lea sa faalele o ai ua na aveese. A o lagona uma na e oo mai ia tatou. Ia pe afai ua oo i le tulaga foi lele ua fai mai le teine iā oe, e malie lou loto, malie oe le e le o au, e le o au, e le o oe foi. Ke iloa po o ai, te le iloa po o ai. A lea ua fai mai e le o ia. Me e le o oe foi. E leai ma se mea o tupu ia te oe. E leai ma se mea o faaletonu o oe. Na le pau lava le mea lea ia o au. Mai o au, o au lea ua mafua ai. Ia ona e nofo loa la ia lea ua e le iloa. A, la ua e manaia, na foi manaia le tala lea fai mai ia oe. Aua la ua e iloa loa, ia e le, ona e okay ia oe, e le o faaletonu oe. Na e okay ia nei o foliga. E le foi sau mea sese o faia i ai. A, faapea ua maua au, a, maua oe. Ia ona e faapea lea, oh, ke le iloa la fai mai, a o au, o au ua mafua ai. Ia, ona o au a ia, o au a ia ua, ua ese au lagona. Ua sau lava lou, lou le fia fai uo, ua manao ou te alu ou te fai se isi mea. Ua le fia manao se tama po o se, leai ua le manao e fai se uo i le taimi nei, ua manao ou te alu i toaga le aoga. Manaia tele. Lea la ua tuu uma nei mea. Masalo se i ai se taimi o luma ona tatou feiloai lea. A o le taimi nei ia, o le a ou faamalosi faamaoni le aoga. Se i tuu nei mea o le uo ua leaga ai lau aoga. Sao lelei, pei se manaia o se tala a se teine faapena e fai. Talia lelei e le tama. Ke masalo la faapea mai le tama, faafetai lava mo lou malamalama. Faafetai, o le tulaga foi lena ua leaga ai foi lau au aoga a latou ia. Ia, ona o le tulaga lea i le tafaiga uo, ua leai ni ta mea aoga e faia. Fai o lou vili mai, o lou mese mai, o lou Facebook mai, ia ma e suesuea solo le mea ou te alu i ai. Ua le foi se saoloto ia te au. O le mea lea, sao lelei le faauga o le ta mafutaga i ka o ka toaga le aoga. A, manaia ia, a. Talofa atu ia Serafina Nanson Nong, Frank Avaese mo invite. Talofa Avaese, le ke lau ka mo Ace. Le invite atu. Talofa Ace mo le invite. Serafina, talofa KP, talofa atu ia Serafina na mafuta mai ina i Melbourne, Australia. Ia pena foi se Iuli Teine Matasaua, malo lava. Woohoo! Teine Matasaua. Ko le o fefe ia le kenge nga sole. O fefe ia la. O fefe ia le kenge nga. O le kenge. Teine na o Teine Matasaua. O ia, a le o ke whaingoa au ia o Teine Matasaua. Ia leaga e le, ia e se upu faa-Samoa e tau o se Matasaua. O le upu faa-Samoa ia o le Matasaua. So o le, sao la le KP. E te atu le pe o kau fefe atu ai foi sole. Teine. Fafine Matasaua, talofa Seiuli, faatalofa e Seiuli. Ae pei ka vaai atu, o lea ou te tilotilo atu, e pei o lona igoa Matasaua, ia e pei ou te vaai atu e ese le manaia o ana tala, fai mai, talofa Seiuli. Ina la faatalofa ia Seiuli. Ia na, faatalofa atu le susuga ia Seiuli, na fai mai faamalo aku i paaga uma lava a le Radio Talaave. Faafetai lava Seiuli, mafuta mai, ia manatua foi, ina le, ina i Samoa. Ia na e le i i ai se tatou wifi, ia a le faafetai lava ia Seiuli o lea mafuta mai lava i luga o tatou polokalame, ia na e alu ai foi lana data, o tatou ia le mafuta mai Australia ma isi atunuu uma o le lalolagi, ia na e faaaoga mai tatou data. E kele a ia o Seiuli. E uli se uma tapaapa atu lau telefoni. Ia. E la tapaapa e Matasaua. Ia ma Mata Selesitina ma Serafina. Tapaapa i fale telefoni e Seiuli na mafuta mai. Sao lei. A ai a oe KP, ai pe kanga tapaapa. Ini ini se makou mea lelei anapo. Oi oi oi, fea koe le mea tapaapa, fea mea se mea lelei anapo. Faatalofa atu ia Vaele Sala Tutunoa, ia Sesa Folau, ia ma ma vaega uma na mafuta mai, faatalofa mafuta mai, ia Siulai Faapo, ma lau uso le kaukala kaukua, pea ue faapea mai Siulai, malo uso le kaukala soo. Faatalofa atu ngā Siulai Faapo, ma lau uso le kaukua alofa aku, faafetai lava Siulai. Ia o le isi vaega le mafuta mai luga, Afaese ia le faatalofa ia Seiuli, ma le vaega uma lava na. Taimi nei, e kau ka sa tau pese lea, se tau vai e foi, e foi mai. Ia ona uiina atu lea o le tatou fesili o le vaiaso. A fesili la lea e te te mafaufau ai. O lo o avatu lava le fesili i le taimi nei, e te mafaufau ai po o le a sau tali i le tatou fesili lea. Foi lele, kau foi lele faa-exercise ai foi lou mafaufau. Ona lavea o le taavale, lavea le taavale a le tamaloa, ia ma si ona atalii. Ia, o ua lavea le taavale, ia, lavea le taavale a le tamaloa ma lona atalii. It's father and son. Ona avatu ai la lea o le tamaloa, ia ma lona atalii. Ia, ae ke ua avatu i o, ia, ae fai mai le fomai. E le mafai ona ou togafitia ia le tamaitiiti lea ona o lou atalii. Ae manatua, o le tamaloa lea na o atu, lea sa lavea le taavale ma lona atalii. Ae ke oo atu i falemai, ae ke fai mai le fomai, e le mafai ona ou togafitia ia le tamaitiiti lea ona o lou atalii. Ia, tali mai la po o ai le fomai. Tali mai po o ai le fomai. Mea exercise ai, fesili foi ua leva, o ka se leva le fesili. Sole, o le ko faalogo le iai, sole. Le fesili, sole, ko faalogo le iai. Ko le fesili ua leva, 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 leva lena fesili. O le fesili toe fai atu faamolemole lava tali mai i na lavea le taavale a le tamaloa ma si ona atalii, father and son. Ona ave lea o le falemai. Ua oti le tamaloa. Ia, ae ke ua avatu i o, ae fai mai le tamaloa le i le fomai. E le mafai ona ou faia ia le taotoga o le tamaitiiti lea ona o lou atalii. O ai lea le fomai? O ai le fomai? O ai le fomai? A se ko koe kasa te pese manaia vai ma le Vision Recording Studio ma le pese lea atu latu pe mai ua sui a. Ka le suiga o Samoa le ua i le taimi nei. A ke pi. Le ua tulai mai te tasi minuta na itula e 7. Vision Recording. Ka atu le pese lea mo i latou uma lava i mafuta mai le taimi nei. Faafetai lava le mafuta mai mai ua kele a le suiga o Samoa. Ia, a ua avatu ai foi ma le tatou fesili na e te mafaufau i ai. A sao tagata e sao lana tali. Ia, ke masalo le a fai e KP se faailoga lelei lava mo ia. Afai e sao le tali a Seiuli, e uiga e tapaapa atu le telefoni a Seiuli. Ae afai e sao se tali a se vaega le mafuta mai i. Ae afai e sao le tali a le vaega lea, lona uiga la, ia, e a foi, e a, e i ai le mea e avatu e CD, CD fou lava le avatu i ai. O ai e sao lana tali i le tatou fesili lena? O le fesili, o le se o koe fai le tali, leaga o lea e mafaufau. O le fesili, oi, o ai le ua tali mai? O le fomai, o le, na lavea le taavale a le tamaloa ma si ona atalii, oti le tamaloa. Avatu fai le fomai, e fai mai le fomai, e le mafai ona ou faia le taotoga o le tamaitiiti lea o lou atalii. O ai lea le fomai? O ai le fomai? O ai le fomai? Samoa, i mea sa masani ai. Ua sui foi lou uiga i au tusa e fai. Ua sui lou tagata ma ua sui ia oe. Ua sui lou fatu ma lou faamoemoe. Ua masalasi lou taulaga i Apia, ua tele foi lona suiga. O au tama fanau ua maoa e le tomai ma le aoaoina. O le fesili mo ai la e faatu i le mu'uka mo se tausiga. A o se tulu pa'u po o se fuauli e silo uma tu ma se toeaina. A o oe ea, se ofisa ea loto ea ea, o alu ao ma le malo oe ea, e ale ai ua sili ai ona e fo'i. Ua sui oe Samoa i mea sa masani ai. Ua sui foi lou uiga i au tusa e fai. Ua sui lou tagata ma ua sui ia oe. Ua sui lou fatu ma lou faamoemoe. Sole o fea a o i ai, ae le faala'i i se mea ai. O sina faalifu po o sina kopai ua sau le fia ai. Se suga ua lava ngā unga ai mofo, vaai oe na i palo koko, ma se i kau fofo le aula o le a uma omo. Ua na po nei ua sui ai lau auga tupulaga. Po o so nei ua alu atu lava i luma le malamalama. A o le tagi lava a le pumate ia tuutuu atu nei o autafa. Po o fea e i ai o le Isaraelu e sisi lava lona faamalama. A o oe ea, ea sito ea i o oe ea, o le fatuai a o oe ea, ia oe aua ua sui ou uiga. Ua sui oe Samoa i mea sa masani ai. Ua sui foi ou uiga i au tusa e fai. Ua sui lou tagata ma ua sui ia oe. Ua sui lou fatu ma lou faamoemoe. E na pei ona fai atu o tatou musika la tatou taimi nei, ia o musika na e seasea e maua i luga o le tatou YouTube. Masalo ke fiu e sue le YouTube le pese lea ke le maua ai. E ma koe e fiu e sue. Na le pau le mea lea te maua ai na o i lava. Le fai pese na a le Vision Recording Band ma latou pese na mea ua tele lava le suiga o Samoa le ua i ai. Ma le tua le tatou fesili na avatu, ia le le i maua mai lava se tali, e le o sao lava le tali. Le fai mai ia isi o le doctor. Manatua le fesili. A lea o le fesili o le tamaloa ma lona atalii. Father and son na o le la taavale. Ia, ma lavea ai le taavale, maliu le tamaloa. Ae ola le kamakiki. Avatu le kamakiki o i le falemai. Ia, ae fai mai le fomai. E le mafai ona ou taotoa le kamakiki lea ona o lau tama, o lau atalii. E manatua le ua oti le tamaloa, tamaloa le ua oti. O ai la le fomai? Fesili la po o ai le fomai? O le fesili po o ai le fomai. Aua lea ua confuse nei la tatou, aua lea ua fai mai le fesili. O lea ua fai mai o le o le tamaloa lea ua oti. A lea la sau le fomai ia fai mai, ou te le faia, ou te le faia se taotoga. He's my son. I can't operate. I can't do anything. I can't operate him. Fai le operation foi lele po o le a le mea la e tulaga i ai. Ia. Ke iloa la ua lea la lako just fesili na. Ia po o ai la le fomai. O ai le fomai? Afai e te malo, ia maua lau CD fou lava. Oko ka le mau CD le i ai. Mea o le CD fou le i. E avatu ma oe. Ae afai ae malo mai se isi mai Samoa, ia luga e maua lana top up $20. Top up $20. Faatalofa atu ia Seiuli Fokoloa. Mr. Material, yes, the General Material mai Brother Mac, yona ali maua mai le tali. O Ace, fai mai le tali e tamaitai lea o Mali Mulipola Richie, ia po o se kama foi mai o Ace. Se le kali, la si si Wila Maota, fai mai o Ace foi. O le a le mea Ace? Ok, iloa po o le a le mea Ace. E le fomai se Ace, ali kepi. E, le mana'o la kou CD sole. Ua le fesili sole ua leva foi. Le ua kali mai lau auntie. O auntie le ua kali mai. Le a kali lau auntie. Ia leaga e le o taua atua leaga la e, o la e le o tali mai se isi o latou, lea ke manao e malo se isi o latou. A la e le o tali mai se isi o latou. Faatalofa atu ia Mata Celestino Tupuola na fai mai auau, auau. E na foi Serafina, ia na le o maua mai se tali. Oi, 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 oi. Ke o fa me sili. O le la koe kasi o le o le o le avatu le tali. Le le vaku'a lava le tali ke ofo pe a fai le tali so le lo ke ba ki o le fesili ke ofo so le fesili so le faigofie so le a le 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 ia le le avatua ke ofo so le a ke pi le le matua lava le tali o ke fefe ke ofo ia so le autou ia le le toe alu atu i lalo a so le fo fakalofa ke so le fo le mafuta mai ia le ku saofai atu mo la ua talofa e talofa ia kaika saofai atu mo le afioga ia Tolafoa pena foi tamaitai ia Ese ia ona na o lo ia i na i i Amerika Samoa Ese ia a o Tolafoa le te vaai atu le pei ia le ia i se mea o la e fai a fai mai ia TJ Talalupe tele a o le agaga paia sese afa ese fai mai ha kua le iloa ai le alii lea ka ulo igoa alii Ray oi a oi a o mai ngā o me pesti o le iloa po o le kali o le kali faamolemole a o ia maua mai le tamaloa. Woohoo! Maua mai le tamaloa fefefe le atamai o nei tagata Seiuli Fokoloa Victor Elisaro. Lea ua ia tatou uma e mafuta mai tatou tilotilo uma lava i le tali a Seiuli. Inā tou silasila atu ia pei lava le mea lea e fai i le loi mai. Na fai atu inā o ia outou e vaavaai i le loi e popoto ai outou, e leai sona taitai, ia vaai lea i ai. Ia pēlā uma lava le faataoto na Iesu. Te oku uma lava vaai i le tali a Seiuli. Te pi, la sa vaai i le tali a Seiuli. O le sao, o le kali la, o le kali la lau auntie. Ia leaga ua musu la koe faalavelave atu. Leaga ua, la ua, la ua sao le kali a lau tama na. Sao le Seiuli. Fai mai Seiuli o le tinā, o le tamaitiiti, o le fomai. E vaai i le faigofie o le tali. A, o le tinā, o le tamaitiiti, o le fomai. E fai, faigofie, a nei. Maua la Seiuli, Seiuli. Maua, maua e oe le 20 ka top up. Ia ngā, Seiuli faataitai lau 20 tālā top up. Aumai lau telefoni se i top up up e tatou polokalame lau 20 tālā taeao, ia po o se taimi a nei po o taeao. A, ia lau telefoni, e kalusia ia e Digicel telefoni a Seiuli. E top up atu ai so se taimi lava. A, Seiuli, aumai lau telefoni se i top up atu. Ia, a lau e manumalo o le tatou fesili na, fai mai o le fesili, o le fesili na avatu. O ai foi le igoa, o le tamaloa ma lona atalii sa o le la taavale. Ia, ae lavea le la taavale, ia oti ai lea o si tamaloa, ae ola lona atalii. Ia, ona avatu ai lea i le falemai o lona atalii. Ia, ae sau le fomai fai mai, ou te le faia le taotoga o le tamaitiiti lea, leaga o lou atalii. Ia, ua manatua mea faapena faafomai. Ia, e laku loa, ia vaai atu loa e le mafai. Aua e nervous foi lele ma le sao ai le mafaufau o le tagata ona o lea ua o lea e fai le mea i lona atalii lava ia aua e pei foi lele faaletonu ai lona mafaufau ona ua le ua alofa tele ma la e mafatia le loto a le concentrate ai e mafua ai la ona le galuega faafomai matou faafomai. Ia, e le mafai ona matou faia ni taotoga ia o le vaega ia, le matou lava aiga. O le mea tagi telefoni lea. La la e sao lele tali a le susuga ia Seiuli fai mai, o le tinā, o le tamaitiiti, fomai. A, o taimi nei. Te lopo le atu le ta faatalofa atu ia latou uma maota mai Siu Lila Maota Lord Hi-Fi CCD. Ia, au te pole, e se taimi toe taina foi lea o se tatou fesili. Ia, avatu foi le tatou fesili, ia, ona e toe tali mai laia, ui, o Seiuli, e laga vili mai, talofa e. Se i taumafai atu la le susuga ia Seiuli, se i taumafai atu la le ua tau mai. Ia, se i kolosi atu ia Seiuli le mafuta mai le taimi nei. Se o lako la, se o kusi atu le tatou alii Palemia po o le a se tulaga o i ai le tatou. Kupu le tatou mea lea e fai. O lea se koe taumafai atu la, e leaga lea ua sau i a le faaletonu mai le tatou vala. Lea se taumafai atu i ai. Ia lea, so laku i ai, so laku i ai. Kalusia ai. Ia lea, e le se kali telefoni. Lea ua kali mai, faafetai lava lea ua tali mai le telefoni. A le susuga ia Seiuli. Ia, fiafia faatalofa atu i le susuga ia Seiuli, po o te General Matiro mai, le mafuta mai le tatou atunuu o Samoa. Talofa Seiuli, a mai. So, fea so, faaletonu tele. Ui vai, o le a le tupu. Toe taumafai atu ia ia tatou valaau lea. Isa lava ka so ko pese le sita vai foi le tatou a taimi nei ia se o la ka ku se pese lea mai le tatou ka ia se ka fai tatou pese lea. Ia foi mai ia taumafai atu lea mo se tatou fesootaiga mai le susuga ia Seiuli. Ia o lo mafuta mai le tatou atunuu o Samoa. Mr T. Tasi foi lea pese, ia, ou te iloa e le i talitonu, te le i faafofoga faatasi i luga o le YouTube channel. Lea la ta atu mo tatou nei taimi. Na! Fai mai le pese, sou manatu. Lenei lalolagi ona suiga ma mea ua i ai. Le fesoosoaiga o nei mea e tele e tutulu mai. A o le mafutaga ua mafanafana ua lepetia ai. Si o naunau au lenei ua elia ina i vai. Tuu mai a lou lima, lau pele ia ita. Fai mai sou manatu, fai mai sou manatu, pe e ai ea mo au. E faimatala. Ia lea ua tulai mai le tatou taimi lea ua 13 minute tele itula 7. Ia faafetai loa mo tatou taiga ma le susuga lea Seiuli. Ia po o le General Material mai le tatou atunuu o Samoa. Le fiafia lea faatalofa atu le susuga ia Seiuli. Talofa Seiuli. A mai. Malo se faamanuia lau Afioga Faaulili Mr. Gano, aemaise foi o tatou tautua ma le auaunaga a lea o le Samoa Radio Samoa Taave, e faatasi ai foi ma le tatou tautua le televise ia o le Samoa Matalasi, ia, aemaise foi faafogafoga tatou atunuu ia o Samoa atoa totonu o Aotearoa. Malo se faamanuia, manuia faafetai foi tatou i Samoa nei, ia vagana ai o lo o fai si malosi o le agi toa ia ma palasi o timuga lenei foi faaiuga lenei vaiaso. Malo lava Seiuli, faafetai lava mo le mafuta mai foi, ia le gata foi lea, ia o le vili mai foi lenei itula afiafi, ia na, o le tulaga lena e vaavaai atu i nai American Samoa, pena foi tatou, lea e tilotilo atu, ia fai lava sina malosi o timuga o le tatou atunuu, Seiuli. O le tulaga lava na manatua foi ituaiga vaitau faapenei Mr. Gao ma le faafofoga o le tatou atunuu. O le vaitau faapenei o le agi o le toaoloa, e i ai le mea muamua, Samoa mai anamua e oo mai le aso. E muamua e faalogo mai foi le tari, tari, tari. Ia mea o uma tagi le kamaga. Uma loa tagi le kamaga sosoo ma savili lea e tau e tatou o le paoloa. E palo ana toaloa o le palasi loa lea uaga. E alo foi la le palasi uaga, tatou faalogoina foi la i se taimi foi ale o le leva o le po faavaveao ke faalogo mai. Ua tali lugu. Togi rosa. O le vaitau e ua togi le rosa. Ioe. Tatou i luga o le vaitau foi lele, tatou le mea le tuaoloa ke faalogo ai koiaʻiga ma lona kofi, ia ua tau foi le kama e ave ni ana avega. Ia po foi le lau le au le la piki. Ia faapena tulaga pei ona i mai i aso anamua e oo mai i le taimi lenei. O lo o tupu pea mea ia o faailoga vaaia na iloa o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi, o Samoa o le aomamala mai le faasaga o ao ma le atu folasa. Lea tau logologo foi e le i tupu i talavou, tupulaga le le i le vaitau lenei. Ia i tulaga e pei ona i ai ia Samoa ma ona tuu ma ona ave. Ia o le mea e ala ai ona tele igoa o le tatou leitio, ona o le faaigoa o le upu a le atunuu, talave. E tala lafi foi Samoa. O le tulaga manuia lena e ala ai ona ou fiafia i le o tatou leitio. Pe o le tautua ai foi Samoa i upega tafailagi gata i totonu o Niu Sila, ia a o le oi foi so o se tafa o le lalolagi e mafai ona mafuta mai i upega tafailagi. Ia, faatalofa atu nei so o se tafa lava o le lalolagi e mafuta mai so o se Samoa, malo le soifua manuia. Ou te iloa matou nei Samoa o toa le tagata e valaau atu i luga o polokalame faapenei ona e le taugofie le teine i Samoa. Malie lava. A maua le tagata e alu i luga o polokalame faapea e latou sao i Samoa, e na o sina sekone foi lele e vaai ai i luga, toe alu ese lea e le i te i ua mou lana teila. Sao lelei. Ae faafetai o lea o lea e vaai atu o lea lava le penisini lea i ai. E le maua ai tatou fesootaiga. Malo, faafetai lava Seiuli. Ia, masalo o lea ua e manumalo i le tatou fesili na fai nei. Ia, lea foi la, masalo o le a maua atu i se taimi o le se mai lea o lau telefoni, ia ona top up lea i se taimi o le po nei. Ia, talosia ia ae titi sao lau telefoni, a Seiuli. Ia, e titi sao, ia e pau la me e le public foi lele le numera. Ia le, ia mese mai, mese mai foi lele le inbox mai. Ia, faamolemole lava. Ae ua manaia tele la. Le tasi lena o vaega taua ua ou maua i lau faalogologo atu i le alii faasalalau i le upu lea e le mafai ona public ia lana selula. O lona uiga o se vaega ua tele ina ia mafai ona taofia mai ai le fili saua o lo o i ai nei foi vaitau le saoasaoa o le tomai faatekonolosi ua i ai i totonu o le atunuu nei o Samoa. Matauina foi le tele o mea o lo o taufeagina ai Taitai o le Malo aemaise o Ekalesia i luga o upega tafailagi. Ae lelei le tuuina atu ia te oulua e te lua aumaia ni fesili pe tasi pe lua ona o tali lea e tatau ona faafogafoga ai foi Samoa i luga o lea foi tautua le Radio Samoa Talaave ma le tatou televise. Malo, malo lau Afioga i le Taitai o le tatou atunuu. Ia, faafetai lava, ia, talitonu foi e fai sina pisi o oe, ae le o moa pea le avanoa na e te lua faatasi ma le alii pese. A o le tatou fesili, ia, o le a se tulaga ua i ai le mataupu lea a Ekalesia foi, pei o le mataupu lena o lo o vavao ai foi le tatou atunuu, ia, i le, i le, i le lafoga a faifeau, ia, faapena foi ia, i le tetee mai o le tatou Ekalesia EFKS, ia faapena foi le Palemene, ia faapena foi lau, le Kapeneta ma lau, lau Afioga. Ia, ae pei o isi taimi e te faapea ai, po o le a mea na fai ai foi lenei mea ua vevesi ai le tatou atunuu. Ae ia, masalo, ai ana lau Afioga e ana e mafaufau e fai nisi tax i nisi mea foi lele o le aiga e tele latou taifau, ia pe tele latou pusi, kau ona faa-tax, fai e totogi latou lafoga a le vaega na, a lea ua a la ua e alu lava e faa e fai lafoga a na faifeau. Ae a mea nei le mafaufau ai i le tele o taifau ia ma tele foi o pusi, se vaega e faafofoga le tatou atunuu, ae fai lafoga a aiga na e tele latou pusi ma latou taifau. O le vaega lena sia tofoga mo le tagata faatuatua i le Atua. O le ave lea o mea a le Atua i le Atua, ave mea a Kaisala ia Kaisala. O le faaiuga a le Kapeneta ua maea ona faataoto le Tulafono Tau Faaofi ma pasia e le Malo. O vaega taua la ia e iloa ai o se faigamalo e le mafai ona toe fefoifoiai i ni ana faaiuga ua maea ona pasiaina. Malie lava. O le tele la o faafitauli e tulai mai i tinaiga tauala mai i talitonuga eseese. Ia, o lea ua faataoto le alafua a le Malo, tuuina atu le avanoa ia i latou ina ia usitaia ai le Tulafono a le tatou Malo, aua o le Malo e faavae i le Atua. O lona uiga, o se faiga taulaga tagata uma ina ia tatou ave le taulaga i le Atua tauala i vaega o mea tau lafoga. O le mafuaaga la lena, le mafuaaga la lena e ala ai ona faatumau pea le talofi o au lenei o le Taitai o le Malo ina ia faaauau pea Tulafono ua maea ona pasiina. A o ia o mea tau tusi ma vaega o mea tau taifau, o le mea lena e taua ai le faatau o lau apa meaai maile ma lau apa meaai pusi. E molimoli mai ai foi le vaega o mea taxes a le Malo. Manatua o le taimi o lau faatau o le taimi lena e aveese mai ai lau lafoga ma le faiga o lau faatau. O lona uiga e le aofia i fua le vaega lena. A o mea manino o Tulafono Faiga Faavae Malo Tutoatasi Samoa ina ia tatou nonofo fealofani ma tatou taugapa pea i le faavae o le atunuu e faavae i le Atua, o le Atua matautia, o le Atua lena e talitonu i ai le Taitai o le Malo, o le Atua foi lena ua tautua i ai Samoa. O le mafuaaga la lena. Malo, faafetai lava lau Afioga i le Taitai. Ia, masalo ia, o le a se tulaga ua oo i ai, ia, afai ae tumau pea le tetee o i latou o lo o tetee, o le a se tulaga o le a oo i ai le Tulafono? O le vaega lena, o lo o tilotilo lava le Taitai o le Malo faagasologa ma faatulafono ina ia malupuipuia ai latou na. Aua o le tala lea ua ave i luga o upega tafailagi e faapea e ono molia faifeau o ai le le anoano e te faia i moliaga e faasaga i latou le au galulue o latou faia feau o le Atua. O lona uiga, o lea ua tuuina atu e le Malo le avanoa ina ia toe tagatagai toto'i ai Taitai o le Ekalesia i latou faaiuga, ona toe faailoa mai lea i le Malo e fua atu i ai le fua faatatau o galuega o Tala Faaopoopo o tausaga 2018 2019 ina ia maioio lelei le faataotoga o lafoga a o tapena ai mo le faigamalo le isi palota o lumanai nei. Malo, faafetai lava. Ia, ona o le ta taimi lau Afioga i le Taitai, ia masalo, ia, manaia foi lena ua amata ona oso ia nai afa na, ia ma nai timuga na, manaia foi pe a faaleaga ai nisi mea o le tatou atunuu, ina ia mafai ona maua atu ai nisi tatou miliona foi, miliona e fesoasoani atu i le tatou atunuu. Ah. Mea lena e ala ai ona fiafia Taitai o le Malo i mea faalavelave faalenatura ina ia o tatou maua pea miliona ma miliona o tala aumai i atunuu mamao e atiae ai le tatou aiga, aemaise tatou itumalo ma le tatou atunuu. Silasila foi faagaluega a le Malo, se taimi ona tou omai lea tou matou mata maimoa i le matagofie o le auala laupapa o le ala aveese na usia mai le tausaga 1985 i Vaisigano, lea o le a tu ai se auala laupapa matautia e faaalu i nisi o miliona a le Malo. Fuafua la i galuega a le Malo i malae vaalele i Faleolo. Tasi lena taua e mitamita ai Samoa, aua e le toe faatu, e te le toe maua i la, pe poia oe i se savili o toaloa, ua na o lou savalivali mai lava i lou nofoa i totonu o le vaalele ma momoli loa oe i totonu o le malae vaalele. O vaega taua la ia, miliona ia o le atinaega o le tatou atunuu. Malo, ia faafetai lava lau Afioga i le Taitai. Ia ae ia le alii Pese, ia o le a le tulaga o ia ma te te avatu le tatou telefoni i le tatou alii Pese, ia tusa ai foi ma le ma le a foi tulaga ua i ai le ia le matua lea ua tea mai tua ia le Palemia. Ia a o lea ua le iloa nei po o le a le tulaga ua i ai le matua foi o le alii pese lea, ia o ia tonu lea lea sa mafua ai ona maua le pepe a le Palemia a Niu Sila. O le a se tulaga ua i ai lau susuga ma le pepe fou ma le pea foi le Palemia o le matou atunuu, lau susuga i le alii pese? Malo, malo, faafetai Gagau, lau Afioga. Ia, taimi nei o lo o tapena ia le malaga mai foi o le Secretary a le Tamaitai Palemia. Ia, i, i. Ia, e molimoli mai le pepe. E molimoli pepe ia po o ua gaogae faaigoa. Na faaigoa le tama ia Talaave. Ia, o le igoa lena mo talosaga i le Tamaitai Palemia. Ia, ia. Ua na fai mai ia te au mai, o le a le mea e le faaigoa ai ia VJ. I, i. O le igoa na manao ia VJ po o Victor Junior. Ia, ia, i. Ona ou fai lea i fai atu, e mateia ai e tagata le mea lea. Ia, i, i. A o le mea la e taua ai le faaigoa o le Talaave, e foliga mai o le tasi lea o alagaupu a le atunuu e sau mai le upu talatuu, tatou mua, talaave o Samoa. Vaai i le igoa atoa lena, e tau ai i ina, o sina feagaiga a Malo e lua e faatumauina pea na nofo fesoasoani o Niu Sila ma Samoa. Oi, fefe, ia, oi, fefe, sole. Ia, e la whai atu le pepe, ia, ia, e, o te leo i ke le iloa, wha mi ke pi e le ai, ma sina foliga Samoa le pepe, ia, ai, ta ilo, ia, ia, wa, ia, o masalo foi, wa, oi foi, ia, ia, wa, e oi foi, ia, pae, pae foi, oi, ia, ai, pe ua le, le confuse ai mātou i nei. Ia, ona le vaai atu e leai ma se foliga enaena, ia, pe, pe o le tulaga, pe foliga Samoa, o le pepe. O le a sau tala i lea tulaga? E manatua o le le faatoa sau ai le pepe mai fafo o le manava i le afoafo o le tinā. O le taimi lenā, e le i mautinoa se lanu se E seiloga lava ua tilotilo tatou ua atoa le tausaga. Ia, ia, ia. Faatoa tatou iloa, faatoa tatou iloa le lanu moi o le pepe. E pei faaototele ai taimi, e i ai le pepe fagio ma foi mea uli a. Ia, ia, ia. E atoa foi tausaga o loko paepae ifo. Ioe. Faapena, o le a la, le igoa lena la sa igoa ia TJ. Ia. La T for Talaave, T for Junior, Talaave Junior. Mo uiga la e atoa le tausaga e vaai atu ua foliga mai ai ia, ia foliga mai ai ia oe. A, ua, ua. Ia, o e atoa ifo le tausaga ia e amata loa ona atagia mai foliga o le fua lana mumu mo ana fetu paepae. A, lau susuga, ia, o le alofa atu foi ona o na tele tata. Ia, se i toe faaemo mai lava le tulaga lea i lou faamoemoe i nai faletui, ia, i le aso 3 Aokuso. A, Seiuli. Faafetai. Faafetai. O le tapenaga lena lea ua i ai taumafaiga o lenei foi vaega o le soifuaga ua tatou i ai, ona o le faaauauina pea o le tulaga o le taleni, o le aso 3 o le masina o Aokuso po o le aso 3 o le masina fou. E lea ua tapena atu i ai lau sui faasalalau, ia po o ni foi tagata faatauvaa e faafiafia mo Kele Salafai. O le request na aumai, Malia. Ua leva ona taliga le Tele Salafai. Ia, fai mai mo Tele Salafai ia te au, fai mai ua ou tu atu ai i luga o lako i Tina. Malia. A le le i oo atu i Savaii. Ah. E pei o le mafagalana lena lea ua ala ai ona ou tala mo Salafai. Ne i te i ua feikai Salafai ia te au. Ah. Malia. Faapea fai faapea na uma loa Upolu, na uma loa Apia, ua ou alu atu i Niu Sila. Ah. Ia, fai atu ia Salafai, e le sau tali atu i le taimi pe o te tatou te fiafia, a o lau tali o le avatu faafiafia i outou fai mai la lau tali, aso 3 o Aukuso 2018 i le Faletui Night Club. Ou te faatasi ai la i ina ma se tasi o uso, o ia lea o lo o lagolagosua malosi i lea faamoemoe, o se tasi uso ua lauiloa i le musika i Niu Sila, le uso ia Lale Von Talo. Ia, pei o ia lena, ia, ma le aufaili foi a le Pacific Club, o i latou ia o lo o latou lagolagosua, ia, e tusa ai ma le malu maota e lusa vavale i toe motu Salafai. Ia, a o talia le request a Amerika Samoa, ua sau le request Samoa. Ia, afai e faafogafoga mai ni tatou aiga i Australia, ia makuai ma Amerika, ia, faailoa mai le request o lau babe lena, ia, na e silasila ifo i lau komeni i luga o le tatou leitio, Seiuli, Foko Nuuloa, Victor Elisala, pe a faapea o na e Ia, ona tatou talanoa laia ma tatou feutagai mo le tausaga fou. O le taimi lenei, ia, o lo o i ai foi le request a Christchurch mo le Kerisimasi, peitai ua le faataunuuina ua soo toe se atu ma Samoa i totonu o tausaga atoa nei o tulaga o galuega. Ou te mana le pau le vaega lea mafai ona ou tuua ai le galuega i le taimi lenei, mo Savaii ma Tutuila, ia ona e moi o Tutuila o Amerika Samoa, ia a o totonu lava lea Samoa, o mafai ona ou alu atu nei o koe sau taeao. E pei o le tulaga lena, ia, le magumagu lava foi i galuega, aua a leai se galuega, ia ua le fai ua le iloa foi po o fea o le a tuu i ai tulaga o tautuaga o aiga aemaise o le ekalesia ma le nuu. Malie lava. Ia malo, faafetai lava Seiuli. Ia, ia na tulaga o le a tatou felogonai lava, ia i nisi foi o faamoemoe la la e ia e lumanai. A o le taimi nei, ia, avatu lenei avanoa e momoli foi nei alofaaga ina ia uo foi ma nei o aiga o lo o mafuta mai luga i lenei taimi. Ia, ae ta te le i faamavae, alofa tele atu mo oe, Seiuli. Manuia lava malologa o lenei afiafi pe a oo i le taimi e te malolo ai. Faafetai lava Seiuli. Faafetai, faafetai. Faafetai i lau Afioga Afia Vailili mo mona mo le atu alofaaga ia te oe, ia aemaise foi o le faletua, ia ma tatou alaleo ia le Samoa Talaave, faatasi foi ma tatou TV Talalasi, ia mo le avanoa faaauau pe le mafai ona vaai le tatou mafutaga i luga o lenei upega o tafailagi e tauala i tatou faasalalauga. Ia, talitele ia te oulua mo le atu faaga ia te oulua ma Fiau. Faafetai mo le avanoa faaauau le gata i lea nai ou aiga i Wellington, ia ia Uncle Elesana Tafuli, aemaise o nai ou aiga lava ia i lalo i Wellington, aiga o si ou tama ma aiga o si ou tina, ia ia Terry ma Sio, e faapea foi ia Iolia ma Vaa, ia o le afioga foi ia Asiata, ia ma ou aiga ma lagona faapena mafuta mai lalo i ina i Wellington. Le aiga mai Letogo, o aiga mai Sapalii, ia o aiga mai Malie, o aiga mai Vaimoso, o Apia, ia o aiga mai Laulii, Mulinele, Lufilufi, ia ma Fagaloa. Ua uma lava o lava pena mafuta ua upega o te whanau ma te tonu ila, ia faapena foi Australia, Safa, lalolagi o mafuta mai e, ia aemaise o Samoa lau pele ma le luitau. Afai o se tulaga talavou o lo o maua mai tatou mafutaga i le vaega o le po, ia, o le amio pulea, o le mafuaaga lena e le o mitamita i le pese lenei, na ala ai ona ou toe aumaia le pese lenei o lau amio pulea mai tama o le fauula mai le togo, tusia le fatuga lena. E i ai se taimi ou te oo atu Afioga foi o Vailili ona mafai faamanino ala ai Tony, o lo o i ai se tasi o le faasisiina ia talaaga o le faaina le fauula, o le talaaga o le fauula, o lo o soifua i latou o lo o i ai pine faamau o le faailiga le fauula o lo o matou nonofo i totonu o le nuu o le tonu o le tonu te valaau i le taimi lenei, ae na ou faanoanoa lava i tulaga na i ai, aemaise o tatou matou aveesea le tala faasalalau i nisi o alaleo o Samoa i totonu o le ai o Wellington. O le tonu o uiga a faapea ua pule taupuleola le agalelei o le Atua ou toe oo atu i Niu Sila i le o le tasi lena vaega taua ou te toe oo ai i luga i le leitio lea i lalo i Wellington e toe faamanino le faafofoga a Samoa, aua ne i faaseseia pe upu a le atunuu, aua ne i seetia le malu o le tai taeao. Leaga ua tua atu o le malu lena o lo o faaafuafu mai se pogisa, o se poli, o se galu e faapulou fati lau taumafai. Tupu lau talavou, Samoa po o te luga o lagi, tou le nofo fealofani. O a foi le tulaga pe le fevesiaiga a le tatou Malo i le vaitau, tatou faaseetoagalu tatou tatou tapuaiga, tatou tatalo e aumai le toafilemu i le tatou atunuu. O le taimi lenei, tulaga e pei ona i ai toatele nisi o latou latou loteina le Palemia i luga o upega o tafailagi, taumama atu e faafofoga Samoa, ou te le o faalagaina lava le Taitai o le Malo ona ua uma ona tofi o lona tofiga tauave o ia o le Palemia. E faapena foi galuega o lo o matou i ai, galuega faafaasalalau, matou te talitonu foi o lo o i ai foi nisi o latou o lo o sa'i nei galuega peitai tofu lava o le tagata ma lona e fai. Tofu le tagata ma lana meaalofa mai le Atua, ua uma ona tofia, pau lava le mea tatou, tatou tatalo, tatou maua se Samoa filemu, tatou maua se Samoa fealofani, faamauina i tatou le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, tapenaga foi o le weekend i aso a taeao, faapena ona i le filemu o le Atua. Afai o na taumafa le ava lenei po, haea lelei sau ave taapeini, juice, inu Coca-Cola, tuu i ai sana pepa tips lapoa, ave i le taavale o e tagafaava. Faapena tatou mafutaga i le Aso Sa oi luma, tatou mafuta faatasi ma le Ositaulaga ma mamalu o le MSP, o lo o manu ma filemu o vai o le ola le Atua ma lona Agaga, ua so tatou ai le ola e faaau, ma le ola e fia vau lau tauauna lenei, te iuni foto nuuloa, Vita i le sa o Mr. Mateo Yesterday. Faatei foi lili Mr. Gago ma le faletua, ma tatou ala leo le talaave, le tatou televisi o le tagalasi, ia, o le mafaau tatou maua lenei fiafia. Mafuta atu pea, ia, lava nei tatou meni, manuia tele lenei afiafi. Ia, faafetai lava Saioli, ia, manuia tele lenei afiafi, i la tatou mafuta pea, ia, manatua lau telefoni na aumai i luga o le tatou ofisa, ia, e fai atu ai lau top up, e tusa ai foi ma le tatou fesili lea e manumalo ai. Ae, alofa tele atu Saioli, e manuia tele lenei afiafi. Faatofa mo lenei taimi. Ia, manuia tele. Ia, fa soifua, fa soifua pala. Soifua ia, soifua ia. Na, o le na faafofoga mai le susuga ia Seiuli. Fokoloa Vita Elisara, ia se tasi foi o lipese lauloa le tatou nuu. Ia le gata foi lea, ia o ia foi o se alii faasalalau i le tatou Malo Famoa i ina i Samoa i le tatou Radio Polynesian, ia po o le Leitio Polynesia, ia na ina i Savalalo. Na, momoli atu ai faafetai, na mafuta mai lava ia le susuga ia Seiuli. Ia e ui lava i manatua foi o Samoa, ia na e faaaoga lava le data po o le data, ia o tatou, ia le taaalo a tatou i le wifi, i le wifi, ia a o lena lava o lo o taumafai lava Seiuli mafuta mai tatou polokalame, le gata foi lea o le vili mai, ia e aua foi tatou fesootaiga mai, ia tusa ai foi ma news o mea o lo o tupu i Samoa, ia ma se tala malie foi e pei ona ia faaleoina mai foi le siufofoga o le tatou alii Palemia. A o le taimi nei, na kako aku e kasi pese ma le susuga ia Seiuli, ia se i tauvae foi le tatou faatalanoaga na, ia na kako aku e aumai le pese lea, pei ona fai mai o lau amio pulea. Ia toe ta atu, ia mo tupulaga lava o le tatou atunuu i luga o le Facebook, po o fea lava le mea na e te mafuta mai ai, e kua pulea lava tatou amio. A pulea le amio o le tamaitiiti, e ese le fiafia ia o tagata faapea, ia o ai sona tamā, a o ai sona tinā. Ai pulapula. malosi mo se tupe. Oh, oh. Ia e galue malosi mo se tupe. Pe faaofisa fai sau fafoi, pau lava o le ia e faamaoni i lou fiafia pe a maua mai o lou totogi. Fai mai le tupe o le aa le agasala. Oh, oh, ae galo ai le pai e fapalapala. Maua mai lou totogi o te lau faasoa, falaoa o tamaiti ua le atoa. Talofa se aiga faanoanoa. Aua le faavaivai ae taumafai, ua na o tupe tupe lava nei mea e fai. Leai se tupe oti foi ma le lalolagi, e sao ai le tala, leai se maa leai se hai. Aua le faavaivai ae taumafai, ua na o tupe tupe lava nei mea e fai. Leai se tupe oti foi ma le lalolagi, e sao ai le tala, leai se maa leai se hai. E galue malosi mo se tupe. Oh, oh. Ia e galue malosi mo se tupe. Pe faaofisa fai sau fafoi, pau lava o le ia e faamaoni i lou fiafia pe a maua mai o lou totogi. Maua mai lou totogi o te lau faasoa, falaoa o tamaiti ua le atoa. Talofa se aiga faanoanoa. Ia e galue malosi mo se tupe. Oh, oh. Ia e galue malosi mo se tupe. Pe faaofisa fai sau fafoi, pau lava o le ia e faamaoni i lou fiafia pe a maua mai o lou totogi. Ia, na, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose, le tatou fale taavale na pe afai na te mafaufau e faatau susa nei tausaga. 10 Station Road, Penrose, e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i na i Penrose. O la telefoni e te vili sao lava i ai, e talanoa sao lava i le pule. O le 525 340, 525 340. Ia po o le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma, o le 021 524 040, 021 524 040. Le Sunset Auto Limited, le fale inisinia i na le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 o 51, 276 o 51, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Water Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, faapena foi ma latou pau o le New and Used Cars. Manatua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. O le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E na se faafofoga mai tasi na ia nisi na o tatou faasaga pisinisi na e pei ona faafofoga mai e vae atu ai foi ne tatou faafiaga sui feloi na e pei ona faafofoga mai le tatou pese na a le susuga na ia Seiuli, the General Material mai lana pese na lau amio polea. Ia na sa soo atu ai ma le pese susuga na ia la eiso ia a Vaauli fai mai e o le galue lava a o tulaga lava nei tatou o le galue a le galue ia e leai se falaoa leai se pata a. Ia ma nisi na e tatou company pisinisi na pei ona faafofoga mai le tatou Motorcade Cars na o fesoatai le susuga na ia John Tuiloma a mafai na tusa i le susa o le mananaia ia o taavale le tatou fale taavale na pei ona asiasi atu ai lenei aso ma lenei vaiaso a numera 10 Station Road i na i Penrose, 10 Station Road Penrose. Numera telefoni te vili ai o le 525 3040, 525 3040. Ia pe te telefoni sao lava le susuga le ia John Tuiloma i lana numera feaveai. Te vili atu a maua sao a ia 021 524 040, 021 524 040. Numera na te maua sao ai lava le susuga le ia John Tuiloma. Na isi tatou sa special le iai o le Toyota Hiace, o le tau sa iai sa 26,995, a lo pau mai i le 24,995. Ia o le van, le van foi le Toyota Hiace o le van a 2012 tausaga ma le 100 ia kilomita, 100 kilomita le tele o kilomita o le taavale tanu faaaoga. Ia o le diesel, ia a le 3.0 lita, ia a le okomeki. A nei nei tatou ai na asiasi foi na le tatou fale taavale na le Motorcade Cars i na le 10 Station Road. A taimi nei, fiafia faatalofa atu vaega le mafuta mai Siniva Tafelesua. Hello my friend KP, faafetai lava. Lelei ia si kenge na la. Lelei ia si kenge la Siniva. Kai ia Siniva ni mafuka mai. Invite ka ko friends ma uo ma aiga ma nisi o ko ekalesia ma le lalolagi akoa mafuka mai. Pena foi ia Siniva le faalo mai. Pena foi ia te masalo po nisi o sui o le tatou la leo mai mafuta mai faafetai lava o KP lea. O oe KP lea. O au ngasa fai e mafuka mai. Faafetai lava le gata i lea o le isi vaega lea i ai ia Maina Vai, sui o le tatou alaleo o le tatou atunuu pele o Samoa. Pena foi te tamaitai o Melanie Cardina Tavana, le mafuta mai na i Amerika, Amerika. Faafetai lava Melanie mafuta mai. Ia ma le susuga lea ia Yes the General Material mai, my brother man, ia manumalo o ia i tatou fesili na na uiina atu. A pena foi e te rei taafuli, ia na fai mai, yes, the general, brother. Pena foi le susuga, tasi foi le pese le tatou atunuu le mafuta mai le susuga ia Faipaua ia Kopo, Juliana Ropetti, ia ma Richland Kiria, pena foi Folau Tuulua mai sole, so ia tafase, ia na. A pena foi le susuga ia Afa Ese Ace Akia, mai te mai tau e te rei taafuli kakauga tapu o le tapu up a le Palemia. Aia, aia, la tapu up le Palemia. Le mai koe tapu kua ia, te fia le mea avatu i e tapu ai Samoa. Tala pela tau male mafuta mai, ia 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 si uila maota, ia ia na tulaga nei ka share atu le tatou live. E le gata le share, ma le invite atu au friends, ia mafuta mai a. Leo toe 8 minute ona tā lea o le itula e 8, manatua lea ou te nofo atu i, ia, ou ke sui atu i le afioga ia Toleafoa, faapena foi le tamaitai ia Ese Foleni, e avea ai au fai ma sui o Toleafoa, ia e avea ai KP e fai ma sui o Ese. Ka whakaikai tautala Toleafoa Ese, KP. Ia o lenā, o le tatou polokalame lenā, pei ona e faafofoga mai ai. O le taimi lenei, ia lea ua toe 7 minute ona tā lea o le itula e 8. Tā le 8, ia ona e faafofoga mai lea i se tatou tala malie. A ese, ese. Faleafa, ia lea, lea, ka faalekamu lava ka koneki lea i ai. Ka faalekamu lava. Ia, ana, ia, a ese, lea la taua e tasi ta pese lea. Ia mo le tatou atunuu lea e mafuta mai, ia ona tafo'i mai loa laia lea. Ona avatu lea o se tatou tala malie. E le o se matuai tala malie, aka ke akaaka mai, ataata mai. Ua fakawi a oso mai lava le pese le puli na lava. Fai mai e a lailoa lava oe. O oe le ua mafua ina ou lailoa. Puli na lava. O la siti fou le faatoa sau nei tua. E la le pese na uta atu mo outou uma mafuta mai faafetai lava le mafuka mai. Ou te le iloaina le matuituitiga, tiga o le alofa na te saeluaina. Ou te le E na te whakamalie nā o le puna lava la so CD fou le na sau nei tua ia e le tātou pese mana ia nā tasi nā pese matagofie ia a lo i tonu o le tātou CD nā māngaia o nā pese a le kepi. O le makua māngaia o le pese sole. E le sika mai māngaia. O le fiafia ia le pese sole. Ia le toe invite atu le susuga lea ia o le fale tonu toe invite atu le susuga Seiuli. Ona o lea fai mai ua lea ua le iloa e ia po o fea mea ua oo i ai. A lea la koe taumafai e invite Seiuli, Seiuli faamolemole toe se tasi na mafuta mai toe invite fa Seiuli i le tatou live faamolemole. Ma koe send foi ai le kopi o le tatou o le tatou Facebook live na alu atu ona fai mai ia ua fiu e sue mai. Mai ua fiu e sue. Fiu e sue. A o le taimi nei, ia, tau faatalofa atu ia latou i lo mafuta mai luga o le tatou alaleo, i luga o le tatou Simple Radio app, penā foi ma luga o le tatou website, penā foi ma luga o le tatou YouTube channel, penā foi ma luga o le tatou Facebook Live. Faatalofa atu i le vaega le mafuta mai luga o le Facebook Live, e i Cecilia Gaotuiga Mala. Penā foi ma ia a Cecilia na lo o comment mai. Tai lava Cecilia ma le mafuta mai, tamaitai o Siniva tai Felesoa. A fai mai ia Silia ga o le oso o loko faanoanoa. Aua ne faanoanoa sis. Penā foi e te Ray Tafuli. Malo lava tiute Mr Gago. Tai lava e te Ray Tafuli le mafuta mai. Ia ma le vaega uma lava na e pei ona lau atu latou suafa. A ia a toatele latou lea mafuta mai. Ia a le toatele o paaga ma fan le vaega lea o Toleafoa. Penā foi le tamaitai ia Esi. Ia e pei o lea ou te saofai ia paika. Ia lea oo mai latou i luga kikilo mai koe o. Ko kena lakou la koe kikilo mai a sa le koe o sa. E pe ke ke i lakou kikilo mai ua liu a Toleafoa. Ua fai le ava a Toleafoa. Salo se mea pena a ua ese la tilotilo mai a. Ia a o le tulaga nei a nei aso alii ke vili atu au mea la e fai ia manatua faateia lava maua nei. O se taimi po o le tā o le lakalaka lava le fa ia ae sau loa le mese ia po o le text mai a le afioga Toleafoa. Fai mai ua le mafai ona auai atu ia ona o nai tuatuagia laiti. Ke'i loa le taimi na. O ke'i a so le fala. Oi, oi talofa e. O vili loa KP. Vili loa KP. Ia te vili atu si ou uso KP ae kali mai. Ia ko ke vili aku la la ma ho ma lo auntie ma ke o le housing. Ia ke wa vili aku loa. Ia o ke oi ola o te vili atu la o me la fai. Ia o ke vili aku la ka fai la fangu pau. Ma ko la fangu pau le ma sa uma. O ke vili aku la ka fai le mea ka ka le ka pungi le fangu pau. O fangu pau le ma na mo mu mai lisi po, le po foi le. Ke vili aku la ka fai fangu pau. Alu ni aso fai la fangu pau. Ia a sorry fe fe sorry. Wala wala le fangu pau. O fiu e fai le aso a koa ngi e le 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 ia fangu pau. La la le ana fangu pau ia. O loa su e mai mo mo fangu foi la popoa foi le le 2.5 Coca-Cola foi la popoa foi. Ia kolu le o fangu. O fangu Coca-Cola la ua. O manga ku le fale. Yang ua le anga le fangu pau. Pau le le ka pungi le fangu pau. O walu loa su e mai mea ngo fangu Coca-Cola la ngai. Fangu e le masaingo wa ai aku lai. Lai kai mai vaega ngai Australia. Ia ko lai kai mai se ila ma. Ma siniva. Le ave fua. Sorry ia matua pe le le kai ka ko ngi ia. E le le kai ka ko le fanga ka ko i mo fangu pau e. E fai fai ka ko mai vela ka ko mo moe vakasi ma ma fangu ma. O kango loa le le o kango loa hau o loa su e mea o fangu loa po anga e ko. Anga ka ki el fale o fangu ma ke la kulo ki el vai vela. Kua faapuga ae. Ae faavela ai lou moega gagi. Talofa e alii. A, ia, o le tulaga lena e i ai tatou, fai lava sina malulu o le tulaga ua i ai. Ia, pei ona pisi ai le susuga ia KP i le taumafaiga o ana fagu pau. A, hello auntie. O lou auntie foi la fai foi ana ia fagu pau. E lima ana fagu pau la i ai. O le mafagafaga ia o ana fagu pau na e lima. Pei lava se moega. E na o le tulaga nei, ia, vaai faalelei tatou fagu pau, ia, vevela, ia manatua afai o na e te, mo le health and safety lava tatou. Ia aua nei e tago foi lele vaai le mea na e faamau ai le fagu pau. Ia, ia mau lelei lau, matua mau lelei le faamau. A, leaga ua toatele latou na ua ua faa, pei o le te vaai atu lea e sau i luga o le tatou news foi lele. Toatele latou na ua mu ai, ona o le le mau na faamau le tapuni o le fagu pau. Ia, tatau ona matua faamau lelei ma siaki lelei, ia ona ona isi taimi e te taoto ai i luga. E taoto i luga, afai la e te mamafa, ia ae te taoto i luga ona tagomia lea o le fagupau, ona pa ai lea o le fagupau. Ia ma o le tulaga lena, ia ma e mu ai loa. O le mea lea sa mu ai KP. O mu ai sole le. Na o ke ki ngai ngai le mu le ia. A taimi nei, ia sa lau ke ka kusi tātou pese lea. Ia se tau mai foi i le tulaga na, ia pei ona i ai, o mea na lea sa mai ai i lenei aso. Ia ae vili mai, le faamatala atu le mea sa ae vili mai loa le afioga Toleafoa. O lea la ua aumai ai loa maua lea, e maua tusa e maua lea, aumai loa e kava le tatou sifi lea. Lea ua tulai mai ua 4 minute le itula e 8. Ia tatou musika, se lau kisi tatou musika se i vae foi lena tala. Loa pe a le uiga o lena tala na fai atu ake. Au kai au le iloa pe le uiga. O tatou musika fou, ka kua kui ka me tatou musika fou lea e me le taimi nei. Tasi loa pese fou o lo o sau nei tua. Ka kua kua pe tatou musika fou, ia ka kua kua pe tatou musika fou o le. Mai ko se ka ka musika i whaalogo mo moe sasi. Ase i whaalogo mo moe sasi ka mo ka. Ia lea, pese le i whaalogo mo mua ia sesi. Le la la ke ka aku. Mai le pese le i whaafonga mo mua ia sesi. E le tau lea lea ma le susuga na ia. Whai po ua ia ko po. Ma le pese whai mai. E o le tau lea lea. O ko ka e mea le tau lea lea e whai a. Whai o le usu i le maumanga. Ia a le ngata i lea o le alu tai sami. Le alu le fono nuu. Na o te whamaria na sunga nea paunga, a lei lo paunga tai longa pule o le sunga ia whai pau e ako. Patasi whai pese lau loa la tātou atunuu ia ka o kale mana ia whai whātunga le sunga nea whai pau e akopo. Ia peo nei whaafo mai le lana pese nā le tau le lea Samoa. Peo tūlanga nei tātou atunuu, pese whaingatā o le mea lea o le tau le lea Samoa, tautua. A tātou atu o, ia kake aku vai kungalai whai male umu, tele o whiau e whai le tau le lea. Ia, a o mea uma lava na tātou o mai ai, ia, a pau le tūlanga i, o le mwhai le tātou o toe whai. Ia, a kako vai aku la langa lea masani ala tō le tūlanga nei. Pei o le mea fua le alu o latou. E tau e tātou tātou whaaloalo, ma tātou respect foi. Ia ma tātou whapea ifo, ia ua tātou le mawhai na whai nā tūlanga ona o lea ua tātou o mai atunuu i fafo. Ia la lava e nofo latou nei Samoa. Ma tātou tūlanga nei, e le tā o le sei le o atu nei, le sei foi le le quarter. E nā toatele lava latou nā ua ko ikiiki a, ikiiki a laki. Ia nā whatalitali foi le tausaga. Mo le laki latou nei tausaga. Ka vai aku le isi post nā le isi aliiga fai mai. E faafetai lava i le Atua, mai momoli lava le faafetai i le Atua faapea la au ia. Ai ua laki, ai ua laki le sei, ia, mai. Viia le Atua ma faafetai le Atua. Ua matua e o le tulaga na e fai uma e latou foi lele ua, o lea ua laki le sei. Ia, mai. Faafetai le Atua, viia le Alii, ko ikiiki a. Ko ikiiki a laki. Manaia foi ia, ia po o le tulaga nei ai, ia pe le laki pe laki. Ia e tau lava ona viia pea le Atua. Shoes or no shoes, still praise the Lord. E pei o le post, e se le malie o le post o le tagata na na vai atu ai. E mai, ia viia le Alii, faafetai oe le Atua. Ko ikiiki a manuia makou laki. Ko ikiiki a manuia makou igoa le laki. Ko ikiiki a. Talofa atu ia Salele Sene la le Fauseu le mafuta mai pena foi Prince Ralph Malika mai ka mai ale pese go to luma. E le pese le sunga le ia King le fai mai au ke le lopo fa mai. A ye se o ye le pese le mena o mai King Snake mange le liva lua lua mai. Ka mai ala ka pese foi ngale ka ke le iloa le igoa. A o le au fai pese ai ai upu a le pese sunga fai mai o sautali. O le au nofo ma whaatali. Ke le iloa kele o pese e iai le tatou upu ia. Ah, kele ia o pese. Ia, ai manaia lou. Manaia lou tanga e send mai le pese faamolemole pe afai e te silafia le pese King. Pese lea King, e King, ou te le iloa po o le a le pese lea e te manao ai. Whakaalofa koe ia te oe e pangā lea o le mawhai ona ou whai atu se mea ona ou te le iloa po o le a le pese. Ah, Prince Ralph Maliko mai, ia o le pese lena le Kouturuma le maua, maua le Kouturuma. Ia, ae Faye, faafetai lava Faye, mai ku lunga KP. Talofa mai foi Prince, mai malo Mr Ngango, faafetai lava. Mai Siniva na mai sili aku le kai 10 a. Ko uiga o le tamaitai lea o Siniva pe 10 fagu lea. Lea foi a, matua malulu, sa tusa matou ma Niu Sila faapena foi ma Australia le malulu lea i ai. O uiga la, ia o le tulaga la i ai Siniva. Ia pe 10 aga fagu la e faamafanafana ai. A KP. 20. 20. O ke kilo ku luga o le kaamu e 20 fagu o Siniva. O oi tole ngali o le fale fagu le mea. Ah, ia, 20 fagu. Ah, pena foi le vaega uma lea mafuta mai. Ia, lea, so laku a, o le taimi nei, e te whatalofa atu a Salele, Sele malo muso manuia polokalame a ko a mangava mai talofa e, ia tulaga nei malo lava le galulue i latou na ua manava mai foi feau ma tiute o lenei aso. Ia, e le gata i lea o i latou na ua faigaluega na foi faatoa amata lenei taimi malo lava. Ah, o le taimi nei, ia, la faasolosolo pea tatou musika. Ia, so laku ia ka aku sisi pese lea mo le susuga ia King. Ia, masalo e ko le iloa pe a le pese le a ka aku mo King. E masalo la faamalieina le finagalo o King i le pese lea, a manatua ma le pese. Mai o matangi ma lana pese lea fai mai o le Kulei. E sau mea fou ua E pei ona fai atu ia te outou. O pese uma lea ta atu i ia e leai ma ni pese o maua i luga o le YouTube. Tasi foi la pese le maua i luga o le YouTube. Vai o matangi ofisa le susuga ia P Mac. Ma le pese na fai mai o le Kulei. Malo atu ia latou na sa Kulei i galuega i lenei aso. Po o le a lava lau mea na sa Kulei. Malo lava le Kulei. Ka fa. Nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo ele malo Alu ave o mea fale tu mai na le tingi fale Fesi au whanau lava vale Fata ai o mai ua e e wangaliele mai e No fai mangoso i fale e fai ai o vae Sautamino le toea ina o lo tausu ele au le fai Pa fai fai lava oe i e nginiva Pa asa sa o le talo talo musu sa ui lalo O le toea ina e fau le pika o vale ni mika Aluku e lau siti fa atau le MTV Ai tu umai le ka o le manguki Matu nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo e le malo Alu o ve mea fale tu mai ngau le tini fale Fesi au whanau lava vale Fai fai pea o lou mimi ka paka o kalima Tele popoi malau mingoi e se o mea ngau E talo kai nai tamaiti e a ai mafia fia o fea atua i ai o lau kahupia Uofu mai o le gugu se fese e te usu Pele langono le o ona i o vale kuluku E fai mai o lona uso e matua i le musika O lo ua kue nai te inuina O matou nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo e le malo Alu ave o mea fale tu mai o le tini fale Fesi au whanau lava vale Aua e te ita o la ule musika Ua sui o le whainga whapa o o tautalinga E mafatia e tinga ina o matou afu e sisina E ingoe o ele sua ma aleluia E matou fautuaga se uso ua lava O le alofa atu nei pa o lou waa E te le iloaina lo matou pologa O le ai afu e o ona E sua malie le gutu ai o ona i le manava Te talanoa mai lavo le faaolataga E le fifi Iesu i se auauna faapena Le le faafi le iuga Matou nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo e le malo Alu ave o mea fale tu mai ngau le tini fale Fesi au whanau lava vale Sole makare pisa mara o kamare. Sole, me. Mai mo lau kama ku le o ka koia. Kei mo. Ei ai. I lo la fo ia. Ma ngalo i lusu. Kalo i le ri mo i pele ola mal malo si fai la me le fa. Sa hoa. Kau. Si le kau kam sa vai a ko man mo sing ka mi ki a. Ala. Pakurei, pakurei, pakurei. Matou nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo e le malo Alu ave o mea fale tu mai ngau le tini fale Fesi au whanau lava vale Matou nei mai i ma o i ma o E fika lele le fika malo e le malo Alu ave o mea fale tu mai ngau le tini fale Fesi au whanau lava vale Na se whamaria na sunga nei api Mac ma le pese na whai mai o fea si au whanau lava vale. Pese na lesa tā atu ma le sunga ia King, ia whamalulu atu lava King a whai a e se tasi na te maua le pese King. O le pese na mana o mai King. Pese whai mai o le pese whai mai o le pese whai mai le ingoa le pese a whai te maua mai. Whai mai o upo le pese o sautali whai mai sunga whai mai o sautali o lea o te nofo whaatali. Na a. Ia King, na ua tā atu le pese na le sunga ia P Mac mo oe. Ia e se i kau sue aku lau pese. A le whai mai le sunga ia King mai ke pi kai lava i le alofa aku ki Sinapi Boys mo lau sunga manguia ki uke whai ngi po tai lava King mafuta mai. Pena foi e te seki a upo le pese koe sao lelei. Ia na tulaga nei mantua tātou musika tātā atu taimi nei. Le ma se musika na whaafonga muamua i ai. Na o i lava le te mafuta mai le te maua ai le tātou pese lea. A whai la na te iai na te iloa le mele mo le pese lea. Ia a ke masalo la. Ia a na ia oe le CD. A whai e ke alu lunga le YouTube po le a wheme mo tinoa lava e te le maua le tātou pese na. Nga ne nga o i ale i pese na. Ta o le a. Ia ae pei le tātou news na no whalongolongo i le aso pese tala malie. Tātou tala malie lea lea ua avatu nei. A uma loa le tātou tala malie la, ia ona tā atu lea o le pese le susuga lea ia lea na aumai lana pese le susuga lea ia o ai lea na aumai lana pese fai mai e ka aku pese Prince. Tā atu lea o le pese Prince mai o le Poutuluma ma le susuga ia Sive. Tai lava Prince mafuta mai, a o lea la uma ka aku lau pese, pena foi maa moe fiti, malo uso magai polokalame, tai lava maa. Ia pena foi tamaitai o Fei, mai sole kau pelo fuafua mai. Fefe, fai o Fei e le pepelo. A lena, o le tulaga lea e i ai le kala malie, malie o le tala, a e, ma, e, e, e malie le tala. A o le tala moi foi. Tusa o le talamalie le tupu nei, e tupu i Niu Sila. Fai mai ina ua o le ulugalii sa nofo i le feleki. Ia a o le feleki lea, e nofo ai ma le tagata e ona ia le feleki. E autafa la. Tusa la e pipii lava ia le apartment a le kamaka le ona le feleki. Ia ma le ulugalii lea. Ina ua vaai le alii lea e ona le feleki lea, ua maitaga si teine lea. Se ulugalii, ma kua le ulugalii, si tamai ulugalii, ulugalii laiti. Ua maitaga le ulugalii. Ia ona fai loa lea i ai o le alii lea ona le feleki. Ma tatau ona sue se mea e te lua nonofo ai. Ona o lena o le a maua lua pepe. O le a le mafai ai ona ou moe lelei. O le a tagi soo le pepe. Ia, ia. Se vaai le faiga ni tagata e ona le feleki so le a. O le tala moi lava ia e pei e malie foi le mai. O lea la avatu le 30 aso, ia matua e 60 aso e pe 90 aso a. O mea ai Tulafono pe 90 aso e 3 masina a. A lea ua fai mai si ulugalii lea, o lea o le a avatu le 30 aso e sue ai se lua fale. E matua le mai se fine, ua alofa i tau le 13. Maka ngā ua 13 e ia, maka 13 vaiaso le maitaga o le tina. Ua maka ngā popole le tina nei. Popole le tina nei po o fea mea la o i ma si ana toalua e sue se fale. Leaga lea ua fai mai le landlord mai. Avatu le 30 aso le sue ai se lua fale. Ona o lena ua vaai atu lena ua maitaga oe. A manatua lei, o le potu moe o lua le i ai, e faafesagai tonu lava ma lou potu malolo. O uiga o le a le mafai ona matamata le TV, o le a le mafai ona fai se mea, ona o le tagi o le pepe a oulua lea o le a tagi e po uma ma le ao. A, fefe sole, oka oka ai le ituaiga landlord faapea. Ia o tulaga lava o i ai, na maua loa lea o le fale a le vaega lea. E le, tusa e 13 aso e maua le fale a le vaega. Ua le atoa ai le 30 aso i le aumai. E avatu le fale o le vaega, fai mai le alii, e le mafai ona lua o ese, seiloga lava e atoa le 30 aso ona avatu. Ia ona o loa lea le ulugalii lea ave lea o le faamasinoga. O le tulaga la na i ai, na o matua toe totogi e 6,000 ma ona tupu ai le tupe na o lo o totogi e le alii lea e ona le feleki i le ulugalii lea. Toe faaopoopo ai ma le 2,500 ia ona o le totogi o mea uma lava e mea tau foi lele. Manatua fai mai ua le na le mafai ona moe le tina le i le po. Ia ona o le mafaufau po o fea le mea o le a moe ai se fale. A la e ave, a la e maitaga. Le iloa e ia po o fea se mea o le a fai. O mea uma lava na lea sa totogi uma e le alii lea, 2,500 le isi mea. Ia e 6,000 ma ona tupu, 5, 7,000, 6,000 tala, ia ma isi foi 6,500 le isi foi tau. Ia ona o le tulaga lea, o le matua matautia lava. Leaga vaai a lau tama ua to si fine ua maitaga fai mai, sue se mea e te lua o ai, o lena o le a fanau lua pepe, o le a le mafai ai ona ou moe lelei i le po ma le ao, ma fai sau malologa matamata lau TV, ona o le a tagi le lua pepe i le ao ma le po, a le lua potu moe tonu lava lena, e faafesagai tonu lava ma lou potu malolo. Oka oka e se leaga o lenei tagata. Faatalofa atu ia Cecilia Gano Tugamalo, pena foi Vaiula, Soapaia Falealili, pena foi Siufogo le taeao fou le mafuta mai. O le fai mai le susuga Asalele Sene le Fao Seufu Magago, e le o ia oe le lisi o le sei. Ia, a, ko le pe pe me manaomia e fua le Fao Seu la te ui le sei. Ona o la ua nofo mau o i Australia. A, ia, ua ke pe me manaomia, e masalo e se se la to aiga a ke pi. O la ko ke fa ke fia ba ai le sei po sa ue le ngoa. O pe ira, lo ke mafau, lo ke fia ki kilo e pe po sa ue le ngoa. O le mai kai la. Oi, oi mai kai. Mai kai la ngo la ku Samoa. Fai fai ku i fano mai ngoa sei. E pakaria mo su e aku no whaingaluega ma nei. Ma vaku ia ko ia kupe fai ai. Le lo ka ole vaai. Po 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 sa ue le ngoa le mai kai la. Oi au ia ui fuko a mau aku mea kei pito. Pe fela tātou tale pese le ma le susuga Siva ngā malesi ma le susuga Prince Ralph ma ngaia. Ala e sila nofa penga i mea le uke ngofo ai. Ai se i pō kalinga. Wola ola. Ah, la susuga Siva ngā malesi ma le pese le whamai o Kautuluma. Yes, sir. faamanatu nisi ua silisili lava i ona ia lava na faalogona. O matou ua kou tuluma, e le tofoʻi lava pe faatafatapa, mauga e lele faatali lava. Tutuluma i ai, tutuluma i ai, fai o fika asa i ai, fai o fika siva i ai, fai o fika sem i ai, fai o fika lue i ai, fai o fika alofa i ai, fai o fika happy ai, fai o fika soso mai, Fiji fa sem a kotuluma. Kotuluma ma te fiafia mai, le pese lea ua sau, mo oe ma lau fanau, aua le vave ma soona naunau. O le olaga ua tele vave lava, ua manatu nisi ua silisili lava i ona ia lava na faalogona. O matou nei ua tutuluma, e le tofoʻi lava pe faatafatapa, mauga e lele faatali lava. Tutuluma i ai, tutuluma i ai, fai o fika asa i ai, fai o fika siva i ai, fai o fika sem i ai, fai o fika lue i ai, fai o fika alofa i ai, fai o fika happy ai, fai o fika soso mai, Fiji fa sem a kotuluma. Kotuluma o'o mai le pese Master Siva, se mai le pese ma siva se aua le tu ma e sioa, mai le pese vave asa maloloa. O mai o uso tutu fatasi, fai le fiafia pe alofani, pule i luma lotoga tasi, sa tota le mea alofa mai le lagi, sa tota le mea alofa mai le lagi. Asa, asa o le vai la au sina o i le olaga o le tagata e galo ai mafatiaga, taga e ata e mama mea uma lava. Suesuega ae popoto mo se vai la au ama i le loto o le ata e sili atu ona aoga i le tatau loa atu, ona aoga i le tatau loa atu. Ata, ata i lo pilina e lili vau mai le pese, le mauga ele, pese manaia, pese malie, fai mai le fatu tara mai sa le fo'i. Sa i ai e ita mai, aua le tali, ua i ai, tupele master, e pasa pasa, o matou nei ua kotuluma i le olaga, o matou nei ua kotuluma i le olaga. Ia, na, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars i le 10 Station Road i Penrose, le tatou fale taavale na pe afai na e te mafaufau e faatau sou sa i lenei tausaga. 10 Station Road, Penrose, e te maua le auaunaga a le tatou Motorgate Cars i na i Penrose. O la telefoni e te vili sao lava i ai, e talanoa sao lava i le pule. O le 525 340, 525 340. Ia po o le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma, o le 021 524 040, 021 524 040. Le Sunset Auto Limited, le fale ni sinia i na i le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau poki, 276 051, 276 051, po o le 021 047 3543, 021 047 3543. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau o le new and used cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. le tautua a le ClickX, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po o se Digicel top up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti i se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le ClickX, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. E na o nisi na tatou kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai ai, ia o faasalalau inu o le tatou alaleo. Ia afai lelei lau faafofoga, e na sa matua kilia lelei lau faafofoga mai tatou fale taavale na i le tatou Motorcade Cars, ina numera 10 Station Road, Penrose. Faatau sau taavale ina le tatou fale taavale na i le Motorcade Cars, numera 10 Station Road, le address Penrose. O la telefoni lea te vili ai 525 3040, 525 3040, e pe te vili sao lava le susuga na ia John Tuiloma, John Tuiloma, na telefoni feaveai na o le 021 524 040, 021 524 040. E le tatou taavale na o lo o pau ina, e le tatou Toyota Hiace, na o le 2012 le tausaga, e aoga lava le taavale lea mo tatou aiga toatele, Samoa. 26,995 le tau sa i ai, ana lo pau 24,995, na o le 100 kilomita. O le piso, 3 lika le tele o le afi ia ae okomeki. Ma nisi tau taavale lea o le Ford Escape o le 2006, ia o le tau sa i ai e 16,995. Ana lau pau nei 14,995. 73 kilomita ia le umi talu na faaaoga, ia ae lagululi taavale okomeki foi le tatou taavale na. Ma nisi tau taavale 2007 BMW o le convertible white, e lanu paepae i le 2.5, e lanu paepae i na o le 85,000, le 8,000, 85,000 ia kilomita. Kama'i la kiki ia. Sa 19,000 le tau, ae nau pau le 13,000 le tau. I ma le tatou taavale lona lua lea, lona fa lea. 2007 Nissan Skyline. Taavale le fiafia ai tupulaga ia ona o le saosaoa. 3.5 lita le afi o le taavale ia e lanu grey. Sa 12,995, ae nau pau nei le 10,995 le tau o le tatou taavale. Aua ne i galo, Motorcade Cars i le numera 10 Station Road i Penrose. Ia, vili le telefoni na 525 3040, 525 3040, ia pe vili le susuga na ia John Tuiloma, se tasi foi o alo o le tatou nuu ua leva tele ona tautua i le faatau taavale, na ke iloa lelei lana mea la e fai. Very experienced. Le telefoni le feaveai lea o le 021 524 040, 021 524 040. Masalo e tele atu nisi special o le a aumai le susuga ia John Tuiloma ia oe. Pe a e vili ai ma lua matou talanoa e tusa ai ma taavale ia special mai. O le taimi nei, lea ua tulai mai ua toe 28 minute le itula e 9, ia toe faatalofa atu foi i le tatou atunuu, i latou uma lava na po o fea lava mea na te maua mai ai faasalalauga a le tatou Samoa Radio Talaave, Samoa TV Talasi, i luga o le tatou website, ia faapena foi ma luga o le tatou Simple Radio app, faapena foi ma luga o le tatou YouTube channel, faapena foi ma luga o le tatou Facebook Live, e le auina atu ai tatou polokalame taimi nei. Talofa atu ia Siniva Taifalesua, tai lava Siniva, faapena foi Ceciliaga o Tigamala, Vaiula Suapaia Falealii, tai lava na siva mea siva vaega. Faapena foi le susuga ia Nims Terry Tuna, talofa uso malo le tautua, ta mai se pese manaia, faafetai lava. Susuga ia Nims Terry Tuna, ia ma le vaega uma lava na alo mafuta mai e i ai O le isi vaega lea tilotilo atu i Candy, talofa atu ia Candy na faatoa mafuta mai o na o faigaluega o ia. Soifua manuia mister, ia mai o le job talofa e, ia galulue a, galue lava ia tamaitai ia aua foi le faapoipoga. O lea, o lea, lea mea na galue ai Candy. Faapoipoga, o le faapoipoga, ia manatua foi faapoipoga ia tele tupe e alu ai. Totogi o le faili, o le totogi o le aiga, o le faiga o lavalava, o le tulaga uma na a. Ia o le mea na lea tou fuafua atu i au ia i ai i le mea lea i ai. O le mea na matua i ai na ou fai se fuafuaga ona e leai se tupe ou te faaipoipo ai. Ia la e manaia latou o la e galulue lava sefe le tupe i latou faaipoipoga. O le mea na ua tuai ai na sue se tamaitai ia au i le taimi lenei. Leaga e leai se tupe ou te faaipoipo ai. E fai lava manatua le soifuaga lea tatou te i ai e fuafua lava le seleni. Vaai lava e faapea foi o le a soona fai se faaipoipoga lapoa. Se mafaufau lava po o se faaipoipoga foi e laitiiti. Ia pe a ma le toa 50 tagata, ia 30 tagata. Leai ou te manao e tele lou faaipoipoga. Ou te manao e matua tele lou faaipoipoga, ou te le manao laitiiti. Oi, e faiga lau kama o ke KB. E manao e tele lau faaipoipoga. Ia, ae talofa e, talofa e. Ia, taimi nei, so lau ka se pese ma le susuga ia Michael Mamaia, e tasi foi pese te le i faalogo muamua, ia. Le foi ka faafofoga le luga i. Michael Mamaia, ta atu ma outou uma lava, ina mo tulai mai le tau taimi toe 26 minute, ia ona ta lea o le itula 9. Ia, pei ona fai mai le susuga ia Nims Terry Tuna, e fai mai ka se manaia lea, se manaia lea. I hope that it's my love. Ua malia na o le susuga na ia Michael Mamaia ma le pese matagofie na fai mai Pretty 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 Baby. Ia o lo o faafofoga mai pea i le tatou Samoa TV Talasi ma le Samoa Radio Tala Ave. Ia tanu Mr. Gago pea o kama o KP i le tatou Facebook Live, pena foi luga le tatou website, susuga o le Simple Radio App, pena foi luga le tatou YouTube channel. Te faatalofa atu i se vaega le mafuta mai. E i ai Fei, vai, fai mai le talanoa le vaega, vai ula o le ataata mai, se si e le moe, na faafetai lava le vaega le ataata ma talanoa mai, faafetai lava mo le talanoaga matagofie na e fai mai luga i ina. Pena foi le tamaitai ia Mata Celestino Tupolo, talofa Silia, malo le soifua. Faafetai lava. Manatua ia o le tulaga lava na i ai tatou te feofofoai solo tatou. Malo, mai, talofa e, talofa e, malo, alofa aku, mai, ie, o. Ko sou aulelei, e taimi foi lea e vaai ai le isi i le isi, e foi taimi mai tatou ata i luga i le Facebook mai, "Hi pretty, hi handsome." Ia, a le vaega lea e fai atu latou ata foi lea i luga. Ia, pe mui, ui, oka oka e se aulelei o lea ia. Ana ia ituaiga tala na. Ia, ae le o le fai a pe, vaai e gale la, pe fefe soli. Fefe soli koe a moku. Fe, a ua uma le tala le fai mai, oka oka e sou paee, ui, e sou tino. Ke magaia lau, magaia au style, magaia au style. Ia, ke ua manatua lau, ua lusi, Ae alu fai mai, e, ia vaai e agalelei la sole, se a sole. E, ko le vave sole nga, nga loo matua ia se o mata. Ai, kala ia vai ula la e fai. Ai, ia pe, ia o kala ia sa fai te mina feloai ai. I le shopping center ia po o fea foi le mea sa fetaui ai. Ai sole fai sole. Ko sole le vave sole. Vave ona singa o le ulu. Tala uma ia, ia, a le na pe, oi sole. Fai ako, ka ka se kangaka. O ka wana la ko, Mr. King, e se le se magai o la ko sweetie o la ko kala e fai luma. Ia o lo ke foi le ia a fai mai lo la ko. Sole. E, o ka kai. O ka kai. Ia ae o foi le taimi faatofa ai, e fiu e kau fai se taimi e faauma ai le faatofa. Te mea tala i nei Niu Sila a o le isi aiga e o. Ia e o ai lava. Fa, fa soifua. Ia, pe tulaga le tilotilo foi i luga o tatou Facebook, o le malie foi isi mea na. Fiu e taumafai se taimi, fa, fa, faatofa. Ia. E i la i Australia na ou alu ai. I Australia, o le aiga sa ou alu ai, ma oi ma le isi alii na ma te, mo lakou mo lakou i Australia, o lakou le ma ma le isi alii na ma ke asiasi foi i le aiga lea, o le aiga lea. Ae alu ese lau taavale mai i, ae faatofa faalelei ia, matua la e le mafai ona e alu i e tasi ai le auala. Ona e alu lea e alu faapea, e toe taamilo mai pei e fai le vaai i le vaalele foi lele latou, pei o le vaalele foi i aso la i Samoa e e alu i o, faatoa sau ai loa alu, a, i aso la, a o le taimi nei, o le fale o le aiga lea, e alu ai le taavale foi lele e faatofa, ona alu loa le taavale taamilo mai o, toe sau, toe sau lava toe pasi mai le luma o le fale o le aiga lea, i le isi la itu. Tusa la ma o ma le alii lea, ia faatoa faigata ai ona faamavae, fa, fa, ia, ma o loa lea, ma toe, ma toe taamilo mai loa, ia la ua i totonu uma le aiga i le latou fale, fai mai lau tama lea, Aua ne i vaai se isi o outou. Fai mai, valaau lau tama lea i le aiga lea. Asa le tou leaga, e leai se ma meaai na faia. Oka se umi ni tatou talanoa ki a tolu itula o tatou talanoa ae leai ma se meaai. Ko kou, kou leaga tele. Ia, lea ua pasi ifo le ma taavale. Ae leai ma se lologa mai le aiga, ma lou toe, ma lou ma alu faapea atu ma mai ma pasi mai luma. Tusa lea na faatofa faalelei ia. Ae alu loa le taavale toe taamilo ifo i le isi itu, valaau ma le Nofo alii leai se tatou meaai ua leva ona tatou talanoa alii. Aua ne i toe vaai se isi o outou. Na tala la na, a, kana uma lava la le feiloaiga a le vaega pe a feiloai, a, ia ou te iloa o tatou Samoa, ese le fiafia e feiloai atu le isi i le isi, a. O lea ua tulai mai toe 17 minute o le taeao lea o le itula e 9. Ia o le isi tatou fesili, fesili o le mafaufau, e po o fea le fesili ua galo atu ai foi. Malosi le tau soo lea ua le galo atu ai le fesili. Fea le fesili lea o le fesili faatupu manatu. Fea o i ai? Sau fesili. O le fesili lea o le avatu, o le mea e alu i luga, e alu i luga, manatua so o se mea e alu i luga e mafai ona toe sau i lalo. O le mea e alu i luga, ae, ae le mafai ona toe sau i lalo. O le mea e alu i luga, e tusa o mea uma ai, uma tua mea uma e alu i luga o ia, tuga toe pau mai lalo a, e alu alu ai i luga le mea, tuga toe pau mai lalo. O le a le mea e alu i luga, e never come, e le toe mafai toe sau i lalo. E alu atu ai i luga, le toe sau loa i lalo. A, make mai tatou fesili na, ia, afai e sao lau make, ia, o le a avatu ma oe le CD fou lava. A le susuga ia Prince True la e maua i i, lea la koe ka atu lana pese. Prince True, o lo o ia te au le CD a Prince True, pena foi ma le CD a le susuga i le Tanifa Leasaga, o CD na e lua e fai e lau filifiliga. A lea la uma la ka atu le pese na mo oe. O le mea e alu i luga, ae e le mafai ona toe sau i lalo. E alu atu gaga i luga, e alu atu ai lava ma alu atu ai lava ma alu atu ai lava. E le mafai ona toe me'i mai lalo le mea, alu atu ai i luga. A, make mai, ala o koe ka atu le pese le susuga lea ia Prince True. Tasi lau CD o lo i, afai o na e fia maua sau CD, o le CD la susuga ia Prince True. Faafesootai mai le tatou alaleo, na o le $15 le tau o le tatou CD lea. Prince True, o fea o i ai, fia sau Prince, sau le sau, fe ua leva ona fia pese Prince o. Ua fia pese se kamo Prince, mai po o le a le taimi e pese ai. Mai kele ai le tautala a tatou e le e fai faalelei pese, ka pese na pipii ea po o le a ea. Oi, manao le tamaloa KP pese pipii. Lea la ka atu pese le susuga ia Prince True o le pipii. A ua ka atu lena pese o le pipii mai ona ua fai sina malulu tele o le po. A la ua avatu le tatou fesili la, leai, o le ua sau le tali o le paluni, leai. O koe alu alu le paluni i lalo, koe pa pau i lalo. A, ia te me pau i lalo le paluni. E na, o le tatou pese na taina atu mo outou uma mafuta mai, o le tatou fesili na, o le a le mea e alu i luga, I never come down, never, ngale ko, e alu i luga. Le kuga i luga e le koe sau ai a, faasolosolo atu ai a, e le toe sau i lalo. Se forkali a mata latou. Ia, ae uasi mai. Matua lea ke vai o te iloa atu loa le tali sao. Ia, ona o latou loa le taofi le pese ae tau atu. Ia, o le taimi nei, ia, ou te le o vaai atu lava i se tali o sau. Ia, tau sao. Ona e ai le kaliga e aumai o lou agaga pe a e oki i alu e ai o agaga leaga. Leai se. Pena foi le kaliga o le paluni se. Ia, ma tali uma na, ia, e se. Ia, ae ala avatu pea, ala kaka pea pese lea o le susuga ia Prince True. Ia, ia, KP, ia faaaoga mai le tatou pese lea. Ia, faaaoga aku. Aunty, faaaoga mai le tatou pese lea ka aku. Honey ea, o le faamoemoe o kauoo le laau o le soifua lea. O le aso foi lenei ua fai e Ieova ka te olioli ma ka fiafia ai. O le ka mafutaga, e amata atu nei seia oo i le faavavau. O lou alofa mo oe, e tumau mo oe loa. O te niu fitutupu i si o nei tino. Ua pupula ou mata, mo manuia le sa lilo. Te alofa mo oe i aso uma o totoe. Ui tala a tangata e tafaaleaga. Oh baby, ua tasi lava oe i si ou nei agaga. E le toe faluaina, e le toe faatoluina. Ia, o kākā mai le piano, ia mai le pū na e lili mai, ia, a lea ua fai atu mai tatou tali ia, ia, Nims Terry Tuna mai, ae le o le asu, o le leai sese, faafetai lava mo le tali Nims, ae sese lau tali. Oi! Ia, lea ua sao le tatou tali lea ua aumai. Tamaitai o Faith fai mai, ia, na, ma silasila uma ai outou i le tali a Faith. Your age, o ou tausaga. Faafetai lava Faith mo le tali, e se lelei. Ia, lea la aku aku ia Faith ia fesootai mai le tatou message, ia ona aumai foi lea po o ai manao po o Prince, ia po o le Tanifa o le Asaga. Ah, tai lava Faith mo le tali. O le tali na, o le age, o ou tausaga. Le taimi e alu ai i luga ou tausaga e le mafai lava koe foi mai se isi ua 6 tausaga i le 5 tausaga. Baby, you're my beautiful lady. Ua pei o niu fitutupu i si ou nei tino. Ua pupula ou mata, mo manuia le sa lilo. Te alofa mo oe, i aso uma o totoe. Whamalia nā sunga lea Prince True, ia ke le loa ia Faith po o le a le CD e manao ai, ia manatua o le tatou CD, mana ua maua le top up o le susuga ia Seiuli, fefefe so. Foliga le gau o maua, e alu ai makupe, kako mea ne fai, ka le leo mai o le vaega le tole afua fai la polokalame. Matua lea la alu le top up o le susuga ia Seiuli le malo le tatou fesili na tali atu. O lea la alaku kako CD i tamaitai lo Faith. Ke pip, o ai a mea, o e mea ka ua kali ia Faith. E ai, e leai se mea au o faia. I kino mai au, e leai se mea o kaua ai. E fai ke mafaufau po o le a le kali. Ma sao lea le kali a Faith, ia manatua o le tali, ia o le mea alu i luga e le mafai ona toe foi mai lalo. Ia ou tausaga, a, o le taimi lava e kaku ke ao ai le 21, ia kaku ke le koe sau le 20. O le lakuga nga e 21, 22, 23, 24, 25. Alu aku ia i luga, ma lako ia le koiiga ma le loomakua, e pe afai la ngai ke aulia atu, a. O tala o Faith mo le tali matagofie e Siniva, a fai mai Faith alu osi ma KP. Abo. Nā foi Sepa Pula le faafetai o mafuta mai. Nā foi Vaiula faafetai le mafuta mai ia. Sauni mai matua. Te ao le iva le atu awina atu ai lisi tatou fesili. Ia a o le tali na Faith. Ia a faailoa mai po o le a le CD e te manao ai. Ia po o le susuga o le Tanifa o le Asaga. Ia po o le Prince True. O le taimi nei, o le ka aku le pese o le Tanifa o le Asaga. A filifili e le tamaitai ia Faith. Ia po o le a le CD e manao ai. A le makoa tasi nā pese o lo o i totonu o le CD le susuga ia Prince True. Fai mai ia pipii mai o oe e matua e pretty lava. A o le isi pese lea o le Tanifa le Asaga, lea la ke ka aku, ia ou te le iloa ia Faith po o le a CD e lea la fai e lana filifiliga. Ona nei CD uma e lua. O ko se maga o nei CD soli. O loo alofa mo oe. Vaai ai, se vaai ai pese na fai o faalogo atu i ai. O ko se pepelo ngā kana fai. Pepelo soli. Ia tasi na pese lo i totonu o le susuga ia Tanifa le Asaga fai mai ou te lagonaina. Ia filifili mai le tamaitai ia Faith, ia po o le a le pese, po o le a foi le CD e manao e lafo atu mo ia. Aumai lau address, e le gata i lea, mea uma lava, ia e lafo atu ai lau CD, Faith. A o le pese lea, o lo o i totonu o le CD o le susuga lea ia Tanifa le Asaga po o le susuga ia Big A, e le o Big, Biggie E, Biggie Brother, e lea foi o lo o faatauina i luga e $20 le tau tatou CD lea faamolemole lava. Afai lea e te manaomia lau CD, ia fesootai mai ia te au. Ako ke fai aku le maku a manaia o le CD. Biggie Brother! E le toe suia na o oe lau pele. Na o ua lou lima i le po muamua e le mafai na galo, e le mafai na galo. Na o vaai ia oe o foliga o le mafai o tosina o e le mafai. Tana te whaatina E le mawhai na solo muli Alo alofa Te whalongoina Te whalongoina Te longonaina e tina Whaamangalo ita Te whalongoina Te whalongoina O te longonaina e tina Whaamangalo ita Oh, oh, tina Whaamangalo ita Oh, Ne motu o fiafiaga Sasala mai Funga o laau Matala mai mauga Wa sasala naua Tosinai Faufauga O ita nei I o foliga La lele o suga La lele o suga O nei umau le mafutaga o te whaatina E le mawhai na solo muli Alo alofa Te langonaina Te langonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Te langonaina Te langonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Te langonaina Te langonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Te langonaina Te langonaina O lou alofa suga Na o oe mo ita Oh, oh, tina Whaamangalo ita Oh, E na se whamarena o le susuga na ia Piki Brother ma le pese na fai mai o te lagonaina. Ia le pese na o CD na e lua le sa tātā atu ia e faafofoga mai le tamaitai na o Fei ia na fai ai lea o lana filifiliga. Ia pei ona manumalo ai o ia i le tatou fesili na pei ona auina atu tonuina lou alofa e tumau. Ia na a ia masalo pea o le pese lea lua manao o le tamaitai o Fei. A matua tea laitiiti lava o le iva nei ia o le a toe auina atu ai le isi tatou fesili. Aua ne i popole. O i ai pea lava noa e te manumalo ai i le isi foi tatou CD fou lea. E oka oka e le agoago o le mau CD le ia a le CD fou lea i ai i le susuga ia o le CD a le susuga lea ia The General Material mai. Ia le foi i lana CD lana kopi na aumai. Fai foi na e manumalo ai pe afai e sao lau tali le la soo atu e tatou CD. Aua ne alu ese. Aua lava nei alu ese se mea tumau mai pea i ina pe afai e te manaomia CD manaia lava. Lea pei ona manumalo ai le susuga ia Seiuli i lenei afiafi i le tatou top up. Ia e tusa ai ma lana taliga o le fesili. O lea foi ua manumalo le tamaitai o Fei. E tusa ai foi ona masalo o le CD a le Piki Brother lea e tātā atu na pei e foliga mai ona manao le tamaitai o Fei. Ia uma se taimi fesootai mai Fei i le tatou message. E fesootai atu ia ona aumai lea o lau address mea uma lava ia lafo atu ai. Talosia ia o Fei e nofo i, oi nofo i Kalaisike Fei. Faigofie a. Sene o Kalaisike ia o le susuga ia Prince True ia Seiuli ia o lena o le a lafo sao i ina nei lana top up. Ia ua aumai lana telefoni. O le taimi nei, ua lava nei alu ese mea lea o toe 2 minute le itula e 9. Tea laitiiti lava le 9, ia ona auina atu lea o le isi tatou fesili e te manumalo ai foi i se CD. Afai o lena e te mafuta mai Samoa, e te manumalo la i le top up. Ia, na, aua ne i galo ia te oe le tatou Motorgate Cars. i le 10 Station Road i Penrose, le tatou fale taavale na pe afai na e te mafaufau e faatau susa nei tausaga. 10 Station Road Penrose e te maua le auaunaga a le tatou Motorcade Cars i na i Penrose. O la telefoni e te vili sao lava i ai e talanoa sao lava i le pule. O le 525 340 525 340. Ia po le numera feaveai lea a le susuga lea ia John Tuiloma o le 021 524 040 021 524 040. The Sunset Auto Limited, le fale i sinia i na i le 81 Huia Road, Tiotou. O le telefoni e te vili ai mo sau booking, 276 o 51, 276 o 51, po le 021 047 3543, 021 047 3543. Wild Fitness Mechanical Repairs, Vehicle Scan, Electrical, Oil Filter, Full Vehicle Service, pena foi ma latou pau o le New and Used Cars. Matua, 81 Huia Road, Tiotou, mo le faiga o lou sa i lenei taimi o le tausaga. O le tautua a le Click-X, ua matua faigofie lona faaaogaina. Fia lafo sau tupe po se Digicel top-up i ou aiga po o uo i Samoa, Tonga ma Fiti se taimi vave lava. Asiasi nei loa le upega tafailagi a le Click-X, www.clickxpacific.com. Ua i ai le fesuiaiga o le faatinoina o le latou tautua. Mafai nei ona e transfer sao mai lava lau tupe o lo o fia lafoina mai lau tusitupe i luga o le internet banking a lau faletupe, mai so o se vaega o Niu Sila, Ausetalia po o Peretania o lo o e alaala ai. O Amerika o lo o faatapena le faatinoina ai o lea tulaga i le taimi nei. Na o le $3 le tau e lafoina ai lau tupe. Numera e fesootai mo nisi faamatalaga o le 0800 554 2539, 0800 554 2539, pe asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. Ena, o le isi lava tala kamupani pisinisi na pei ona e faafofoga mai ai ina ua tulai mai le taimi o 1 minute o tea le itula 9, toe faailoa atu lava le tatou fale inisinia. Fai te mafuta mai tatou fale inisinia o le Sunset Auto Limited. E ala ona faamatala atu le tatou fale inisinia ona o le lelei o lana tautua. O lo o i ai foi le finance na i ai. Afai e le lava lau tupe pe a ma le 500 le pili o le e fai ai lau taavale. Ou te popole. Ou te popole e mafai ona fai le finance le 500 ae leai se interest, e leai se tupe tului. O le tupe lava e aumai le pili, o le tupe lava na e totogia i le 10 vaiaso. A fuafua lava lea i le 10 vaiaso na le 500 po o le 600. E fai mai na o i latou lava e i ai latou criminal record, latou ia lea sa falepuipui ia, i mea o le gaoi ia, po o le fasi, po o le a le agasala sa fai. Ia, ae talitonu e le teitei ona faapena le tatou atunuu, tatou atunuu e lelei. E tusa pe ke bad credit, na o le pau lena le mea lea e toatele ai le tatou atunuu lea e maua ai, o le bad credit. So le matua bad credit lava o maua ma lou auntie la i ai. Le mafai ona fai se mea se kasi a. Ma igoa. E ai ma se mea mafai ona fai ma igoa. Ma ke fiu ma ke o i finance. Leai ma se mea mafai ona fai. Pena la, ia, e mafai la ona fai i. A le pau lava lea o le mea e mafai ona fai e lau taavale. Afai o na e te silafia matua le mafai ona fai se mea ona o lau bad credit. A le pau lea o le mea e mafai i. A fai mai le latou tala ia te oe na o latou lava e criminal record. Ia na o le pau lava na le tala. Ae afai na e fai mai KP, leai ma se mea e mafai ona fai. Leai ma se mea e mafai ona fai ma igoa ma lou auntie. E fiu e kaukagi i luma so le koe au kagi. Hiki o kaukagi i luma o le ofisa ko kuli ai. E fai mai e le uluulu ma le ulu o le fige. E le mafai ona fai se mea lou igoa. Matua leaga lou igoa o le mea lea i ai. Ia o i la, e mafai. KP, ave tou taavale e fai i le fale inisinia o le Sunset Auto pe a fai. Ia ave le taavale, le isi taavale. Ave lea, ave le taavale wheelbarrow. Le isi taavale, no taavale ka maiki. Na ka alo le mea toi. E ave ai taavale na. E le iloa la pa le mea la ave i le isi taavale. Ia matua i latou e fai lau taavale, ia ua le galo ia i le tatou Sunset Auto Limited, o le aso tofi a ia. E tapuni le tatou Sunset Auto mai le, e tatala mai le 8, se paia le itula e 11. Ia aoga ia tatou le momoli le tamā i galuega, momoli le tinā, momoli le fanau. Na sau loa lea uma ona fai uma au feau na, e sau loa ave lea o le taavale po o le ka o le 7 le afiafi. Ia na faatoa e alu loa lea vili mai loa lea o le susuga ia Sandra. Mai KP, sau e piki atu lau sa lea ua uma ona fai. Ia na e toe malaga loa lea i ai. E sau loa le tamaloa piki atu oe. Na e toe alu e momoli le tamaloa i le latou fale. A, pe afai o lena e manaomia lava le taavale i le ao, faatino uma ai feau. A, ia, o le latou telefoni lea e te vili ai pe afai o lena e te manao e fai sau booking mo le service. Manatua, so o se taimi lava e te alu e fai lou sa i, e te tau loa i ai sa e faafofoga, sa e faalogo i luga o le tatou alaleo, ia pau mai lea o le World Fitness mai le $40 la i ai i le $30, ia ae mautinoa e maua foi ma lau World Fitness. A, telefoni lea e te vili ai o le 276 o 561, 276 o 561, ia po o le telefoni feaveai lea o le 021 047 3543, 021 047 3543. O le latou address o le 81 Huia Road i Otahuhu, 81 Huia Road i Otahuhu. Tatou uma le mafuta mai nei Niu Sila, Aukilani, aua ne i galo le tatou fale taavale lea, o tatou uma lava e lima vaivai, le tagolima. Ae alu e fai ai le finance lea. O le mea taua ia te au, o 10 vaiaso e togitogi ai, ae leai se tupe tului, no interest. E fai mea uma wheel alignment, e maua foi pau, pau, pau taavale uma na faaaoga ma pau, pau fou, ia, o le so o se ituaiga mechanical repair, ia, o le mea uma lava e tau electrical e fai uma lava i ina i le tatou Sansom Auto Limited. Ina! Faatalofa atu ia Cecilia Gatusigamala me ave ai le wheelbarrow e fai ai. Pēlā foi Serafina Nansen Nonu, malo KP, malo le foe, faafetai lava Serafina le mafuta mai. Vai ula, fai manatua lafo mai le taavale ma le CD. Fe, fai ia vai ula latou ia. A, lea la ku le isi tatou fesili la. A uma le tatou fesili lea, ona laku le ka aku le pese a le susuga lea ia Tala Pauga. Ui lea ua sau pauga leai, ia pese mai la lea. O le fesili. Okay, o le fesili. O le mea e i ai lona tino. Ae i ai foi ma lona siusiu. E o le mea, o le, o le mea e i ai lona ulu. E i ai foi ma lona siusiu. Ae leai sona tino. O le mea lea fesili, o le mea e i ai lona ulu. E i ai foi ma lona siusiu. Ae leai sona tino. Tala Pauga. Avatu lava le tatou fesili faamolemole lava le itula mea ua 8 minute le itula manatua 40 nei ona faamuta le aso tautua mo le tatou atunuu. O le fesili, o le fesili faamolemole, o le mea e fai lona ulu e toe fai foi ma lona siusiu, ia e leai sona tino. O le mea e fai lona ulu e toe fai foi lona siusiu, ia ae leai sona tino. Fe po le a lenei mea Akipi. Sole ua pepe. Ua pepe po le a lenei mea sole. Talofa atu ia Luisa Fuimaono IU le mafuta mai. Tai le mafuta mai. Fakafofoga na o le susuga na ia Talapauga ma le pese, tau faaletonu atu tatou pese na, ia ae le pese o le fautuaga i tupulaga. Ae a le vaai atu lava e leai se isi o tali mai le tatou fesili na matua. Afai te malo i le tatou fesili na, ia o le a e maua foi se tasi foi o CD o lo o i totonu o le tatou ofisa nei. O le fesili, o le mea e fai lona ulu, toe fai foi lona siusiu, a o le mea malie la, e leai sona tino. O le mea e fai le siusiu, toe fai le ulu, ae leai sona tino. Ia, manatua foi, o lenei aso, ia, o le masani lava le polokalame lea a le vaega lea, le afioga lea Toleafoa, faapena foi le tamaitai ia Ese. A lea la ua ma nofo atu ai ma le susuga ia KP, ia aua foi le tautuaina o le tatou e sui ia laua. A la koe avatu le susuga ia KP, ia lea la foi la toe faatino atu, e matua toatele o latou le mafuta mai, e pei ua masani lava latou ia Toleafoa, ia ma le tamaitai ia Ese. Ia, la koe lea la ua faatoleafoa atu, ia lea la faaese mai le susuga ia. A uma le tatou faatoleafoa na, a lea la faatoleafoa atu, a lea la faaese KP, ia ona tā atu ai lea o le pesi. Ia a le susuga lea ia Mr T. Ia ke vaavaai atu i si ou mafaufau po o ai la tā atu lana pese. A lea ou te laku pe lau vaai, ia la tā atu le pese a le susuga ia Pauga Tailoga le Pule. Ia la tā atu le pese a Pauga Tailoga le Pule. Ia a pe a uma na fai atu le ma item lea, so au le la faatoleafoa. Ia a o le susuga lea ia KP lea la faaese. KP, ia ua sauni mai oe. Ne ua sauni aku. Au ka mai fai aku. Oi ke vini me ke au. Le la ko kala mo langa le ngolo le mea. Le ngolo le mea ko fai mai. Ia a le la talanoa atu faatoleafoa. Ia o te toe faatalofa atu foi i le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia ou talitonu o lo o manuia uma tatou i lenei itula. O lea ua tulai mai ua 12 minute ua tea ai le itula 9. Ia a ese, ese, a maua mai ese. Toleafoa, lea e maua lelei aku a. Lea e maua lelei aku a Toleafoa. Toleafoa lea e maua lelei aku a oe. Maua lelei aku. Matua ia maua lelei aku Toleafoa. Ese, ia, o le a sou manatu i le tulaga lea i ai le tatou polokalame. O lea la toe fai le tatou fesili. O le fesili lea la tuuina atu i le tatou atunuu ese. Ia, o le mea e fai lona ulu, ia toe fai foi lona siusiu, ae leai sona tino. Manaia kele Toleafoa, manaia kele le manaia le fesili lena Toleafoa. Manaia tele le fesili. Le mea e fai lona tino ae leai sona ulu. Ae leai so le mea e i ai lona ulu ma lona tino, lona siusiu. Ia ae leai sona tino. Ia o le tatou fesili lena o le tatou atunuu. A o le taimi nei, ia a o faatalitali ai lau tali. Ia a lau laku e ka aku se tatou pese a faatalitali pea le tali e latou o lo o tali mai. Sa na matua leai ma se isi. Faigata kele le kali, faigata le kali, faigata kele. Ua le maua ai KP leo e se soli. Ni mo koe o fiu o soli. Kala fa ke Luisa, Luisa. Ni se mako me le ia po. Fa ia, tala fa Luisa le mafuta mai na Hastings. A o po le makangi, ia se se le kali. Se le tali o le fesili, ia te tuuina atu tatou fesili ke ofo o te manumalo le CD le susuga ia Tatiano Matiro mai. Fai sao lau kali. Fesili o le mea fai lona ulu, toe fai lona siusiu, ae pau le faaletonu e leai sona tino. Pau ma tona pule, mana pese le mai. Ei, e le mafai lou alofa, alofa, alofa faavalea ia te oe. Ina ua tulai mai tatou 15 minute ua tea le itula 9. O le faafofoga mai pea i luga o le tatou Samoa TV Talasi, Samoa Radio Tala. Ave! Ooh. Ele fai sau Let me hear you sing a song of Saleli. Yeah, yeah. Let me hear you sing along to the melody. Yeah, yeah. And if you want to move your body, it's okay, but don't be naughty. It's party time, let's get together. Come on, everybody. Eva, Eva, lele lele rasta Eva. Fai fai ale rasta apale ni fika. Ose Eva na ele se misa. Eva mai Eva, Eva, lele lele rasta Eva. Fai fai ale rasta apale ni fika. Ose Eva na ele se misa. E nā sa o le pese nā i manatua lana avatu le tatou fesili i le pese nā ia ae le o maua mai se tatou tali po o ai ona. Ia o le pese nā e leai lava se isi o saa mai lana tali ia ale atu atu pea i nā ia masalo e leai se isi o nā mafuta mai fai mai le tali le vaega lea o le faifaiaso ia mai le isi o Prince mai le tamaitai o Mata Celestina Tupolo Prince ia faamalulu atu Mata sese lau tali. A kepi. Koi kiki a, koi kiki a Mata. Koi ka mawhai mai a, koi ka mawhai lai kiki mai a. Ia o le a le isi toe taumafai le isi. Le isi tatou tali sa mai luga. O le a le isi kali le sa mai. Oi, o le aga avatu tatou fesili lea ua manumalo ai le tamaitai lea. O, sau, o fea o i ai le tamaitai o manumalo. O fea o i ai. Sau, sau i, sau, sau e ke mafua, sau, le isi le poto o le tamaitai. O ia, o le te, e leai, e le isi tamaitai, o le alii. Ia, o fau ese lome, tesimale, sao le lana tali, o le coin, matua o le coin. Le fai mai le tamaitai loa mata, e fai mai le mata Celestina, e fai le king, tino o le coin, matua o le coin. Ia, na o, ai ai na o le ulu o le teio ma le head. Ia, ae leai se tino. Pei lea o le fesili na alu atu sao a, o le a le mea e fai lona teio, toe fai lana head, ae leai sona tino. Ia, na o le coin, na sao le tali le tamaitai na o fau ese lome tesimale o le coin. Ia, o le a maua foi le tamaitai lea o fau ese lome ia le tatou CD la Prince. Prince ia la maua ia le CD. Fau ese lome, tagata lea o le tamaitai o Fate, fesootai mai au i le Messenger. Mautinoa e lafo atu CD, CD o le tamaitai na o Fate, ia o le Tanifa o le Asaga, ia o le tamaitai lea o Fauese Lome, ia o Manumalo o ia i le CD a le susuga lea ia Prince True. Momoli atu ai le faafetai, talofa atu ia Matafua Pesao o lo o mafuta mai, pena foi ia Sala Mark Ulugia Suivai, ia masalo na e o lo o faigaluega o ia sekulaki i se mea po o fea mea na e fia moe ai. Fia moe ia tagata so e galuega so. Kai moe a ia e lua itula o moe. Masalo le tulaga nei ia ia matua le moe latou ia o la e matua la e ala ia. Ia la e moe le isi. Ia matua le faiga na mea o sekulaki. Ia uma ona moe le isi. Moe le isi, ia e ala le isi. Ia uma lena e ala mai oe, ia e moe le isi. Ia, uma le taimi na te vaai atu ai la ua moe ai isi kama o Ulugia. Lona uiga ai sa ala. Ia la moe ia la e sau le isi. O ia alofa mai Fau ese Solome o ia o le tama. I faafetai lava Fau, Fau ese Lome Tesimale. Na la e manumalo le susuga ina e sao lava au fai atu o le tama. O au o le kama, e faafetai lava Fau ese Lome, ia na ua e manumalo o le tatou CD a le susuga ia Prince, ona o le sao lea o lau kali. Ia pei ona aumai ai lau tali o le koi. Mata fai mai ha, soifua KP kākou fekaui i nei aso 25 o Kuso. Na, pei e le laku KP. Ia mata o ke le laku. Lenga le, o le, e le sau pa sase ke laku ai ngā lau wali i o aku. Alofa e se kama KP. Ia, e le laku KP, le sau pa sese. Ia, masalo a mana o, mana o kama e le whaouri. Ua. Ala wali i le hoi aku le whaouri i aku. Au ke le laku. Te whakatalofa atu i latou uma na mafuta mai le ua tulai mai 27 minutu te le itula 9 ia o le faafofoga mai pea te au Mr Ngango faapea lau kama o KP. O le mate nofo atu i e sui atu ia o le tatou evevaga ma tausala ma manaia ona ua le mafai ona oo mai le vaega na ona o nai tuatuagia laiti. Whakatalofa atu ia Moe Famuina, talofa TJ Mr Ngango, faafetai lava. A o le tatou fesili na, o ai na e fofogaina atu le pese na e ta atu i le taimi nei? O ai lena e fofogaina atu le pese na e tā atu i le taimi nei. Nofo au ia latou, a, e kele foi nga vaai atu e uo lelei latou ma le tagata lea. O latou i luga o le Facebook, o tele nga uo lelei latou. A lea latou te le iloa le tagata lea e usu atu ai le pese na. A, mate mai po o ai na usu atu ai le pese na. O le taimi nei, ia, masalo o le a i ai ni tatou valaau, afai na te i ai alofaaga. Ia, ae le gata i lea, ia, o ni au pese mo le manao, aumai loa lau pese i le taimi nei. Latou uma ia sa le i manumalo, aumai loa lau pese i le taimi nei o le a ta atu. Ia, e lafo atu le address, Fauese Lome se vagana e te nofo i nei Aukilani. Ia na alu atu le momoli aku pe ke oso mai foi e piki aku. A Fauese, a Fauese Lome, afai e te nofo i nei Aukilani, ia, e leai se mea la a tau lafo atu ai fua. E lako e momoli atu lau CD. Ia, a o Fei, ia na e nofo i ngā i Kalaisikeike. Kalaisikeike po o Wellington e nofo i Fei. Ia, i ngā la e lafo i ai le CD. Ia, a o le tapaaapa le susuga ia Seiuli, o lea la a fai atu. O taimi nei, o le tatou o i tatou pese mo le manao. Sive, fai mai ia Tapunuu tasi agavale Sive. Ia, na o tulaga na i, a kau mai a le pese alu atu loa. A, Sive, o fea oe? Sau, i, ke kama leo Sive se po o fea o i ai. Sive, sau. Ia, ai vela ko aku e ka aku le pese fou lava le susuga ia Sive. Ia pei ona i ai le pese lea fai mai le pese le susuga ia Sive lea ou te fiafia lava e taina atu. Fai mai ua kapugi loka faku, o makua loka le faku. Le ko i ai se mea e toe mafai ona fai ai. Ai seiloga e aumai se ki kakala ai. A, a ke pi. Ia nga sa le kupungi sa le haonga loka faku o kangaka sa le. Ua fiu e koe ka mafai au ki ai sa le makua loka sa le. O kou ngā leo lea ngai faku o kangaka. Ia la e koe aku ma kou ia ua le mafai nga kakala mai ai. Ia le ua tatou pese lea pe mo le manao mai ai le tamaitai lena o ai foi lea sa alu atu nei ia fai mai loa Sive. Ui, o fea ea maka foi ngā o lunga. Ia nai loa tamaitai lea ua ta atu na pese Tapunuu. Tapunuu. Alu ese mamao Aua e te toe Se kia maua ia Maua foi le fiafia Ua lava ia lea Ua lava ia lea Le kaulia le story e fai au Suga fatoa e sorry lea ua o maua A o taimi uma lava Se pepelo mai ai au Sili ona e alu Ua loka lo'u fatu Ua lava fo'i lea Tu'u fa'apea Ua uma sa'ua Ua le tui ai se avanoa Ave ese au mea Se ngai fai ai E le toe manaomia Se olo fai mai o se isi tala Suga le ai ua lava Please Ua lava ia lea Ua lava ia lea E kaulia le story e fai au Suga fatoa e sorry lea ua o maua A o taimi uma lava Se pepelo mai ai au Sili ona e alu Ua loka lo'u fatu Ua lava fo'i lea Tu'u fa'apea Ua uma sa'ua Ua le tui ai se avanoa Ua lava foi lea faapea Ua uma foi upu ae ke le kea Alu ma ave e le koe manao se mea Free lo'u life ma enjoy sia mea E lava sorry so'o ae na o me pepelo Ua uma ka ua o ke le koe manatua Alu me e mai aua e toe foi mai O au ko tūtula tula le mea le ua i ai Ua lava ngā aso ma tago nofo ai Ka ua ua malepe e ua pala ia waiwai E kaulia le story e fai au Suga fatoa e sorry lea ua o maua A o taimi uma lava Se se pelo mai ai au. se faamalie na susuga nei Siva i Gaualesi pea mo manao mai i ai ia le tamaitai na o Tapanuu. Faafetai lava Tapanuu le mafuta mai ia pea o le pese na na la city fou le ua sau nei tua. Le isi tatou pese le atu ai pese Vaiula, Suapai, Falealii pena foi ma Cecilia Gago Tuigamala. Ia na tasi la pese na mo le manao uma faatasi mai ia. O le pese lea ale o le Ola Pi. Faafetai lava i tamaitai le alii na fau ese lome tasi male. Ia lea ua maua le address, ia a le address le tatou alaleo le 212 Preston Road, 212 Preston Road. Ia pe afai la na e te susu mai e piki aku lau CD, 212 Preston Road i nei o Tara. E na o se faamalie na susuga Siva i Gaualesi ma le tatou pese na o le Ola Pi e pei ona manao mai ai le vaega na i Vaiula, Suapai, Falealii pena foi tamaitai ia Cecilia Gago Tuigamala. Lea ua tulai mai toe 20 minute lava le itula 10. Ia lea ua tatala atu pea le tatou avanoa, a i se isi o fia vili mai i sana pese ma le manao, ia fai foi e leai, ia na manaia lava le aumai o lau pese i. A, lea ua vaai atu e leai se pese o aumai i le taimi nei. Ia pei ona auina atu ananei la le tatou fesili la, le fai atu ai po o ai ona le pese lea. A, tofa au pe afai e te le silafia, lea sa ta atu ananei la le pese tasi foi o tamalii pese o le tatou atunuu, ia e masani lava ona eva mai foi. Te vaai atu e eva mai lava le tele o taimi. Ia a lea te vaai atu e leai ma se isi o le vaega lea o uo lelei e Siniva, a pena foi se isi Lio Vaiula. Vaega uma e mafuta mai o le latou uo lelei lava lea e pese mai. Ae tiofo le latou le iloa. A le kepi. Le uo pei o lou auntie. Le uo lea o lou auntie le alii lea e pese mai. Ke le foi kalanoa ma lou auntie i tele o taimi. Ea, ui ea. Ke le kalanoa ma lou auntie. Ke le ko le kalanoa mai ai le poku. I mea o ia foi ia luga o le mese. E kalanoa ai. Ia e sese foi. Ia lea talanoa mai o Filipo. Ia e le o Filipo, ia a le taimi nei, so la kula mai se ka pese Filipo. Leva foi ona alo atu lou tama Filipo. Se la mai le vii, a le e le o le vii. E le pese manaia lava Filipo le la tā atu o le pese lea Filipo. Ia po o le tofa lea ia Tatiti Filipo o le pese. Tusa o le pese foi lele o le motusia le mafutaga, se mafutaga foi le motusia. O fea e Filipo, o Filipo sau, o fea se gata ke le kanaka sa le au gata si kama ua le lava. Le lava si kama pese nei kaimi ua leva le afiafi. Se sau na e ke le pese na le lip sync ia la mea na lip na le se na o lau gutu a e keukeu mai ae e ka mea CD la kou ia. Ui pefe, o le vaai atu ia Filipo. Pefe, ia i. A le pese lea tā atu a le taimi nei, o le uo lelei lava le vaega i mafuta mai a lea latou te le iloa po o ai. Filipo, fea oe? Fefe so le matua suegatā lava le susuga ia Filipo. Filipo, ia e le maua, e maua oe. Lea ua vaai atu le sau, sau ai lava, sau ai lava. Foi talofa e. Fea, e lea ua sau, e fefe. Lea ua sau, i le o laku e kā aku lana pese lea. Fai mai le pese aisea na tā masani ai. Aisea na masani ai ma le vaega ia. A fai na te saili sau CD au nei galo, le CD le susuga ia Filipo Leolai. Ia, o, ko se umi o le pese, fekau ia. Fekau ia ma le toe 19 minute le toe. O molonga kāka ko pese na. Ia, au mafanafana foi. Tātou runga le moenga. A kepi. Moenga uma se o le fai o whakapau. Se o le fai o whakapau. Ati, fai whakapau. Se tala whakanoanoa i le manu Manuia i ou loimata I lena pele i le agaga Le mafutaga Tupua whakamoemoega Mataifita o se mata Tosia ai mupuna mata Ai oma O e iloa nei Faatalofa atu lau faatasi ma le susuga ia TC Crawley. Ia, a lea na fai atu le tatou fesili. Ia lea ai ia vaai la iai. Ia lea ua iu lava na mafuta mai ia. A lea na avatu le fesili po o ai e ona le pese lea na ta atu. A lea ua mafuta mai le susuga ia TC Crawley. Tai lava TC Crawley na mafuta mai. Masalo faigofie foi le tali o le vaega na. Aua lea ua mafuta mai TC Crawley. Aumai le pese lea susuga Filipo Lolai, ona lako lea koe ka atu le pese. Ia, a masalo la a make mai TC Crawley, a ke ofo foi au i le vaega na lo make mai. Pe a le sao le latou tali, a, uma koe ka atu le pese lea. Pe a uma le pese le susuga ia Filipo Lolai. Faamalie na le susuga lea Filipe Lolai ma le pese na fai mai o le pomu. Oh, kaukae, ia le pese na e se le fiafia i o. Fiafia lou aunty pese lea. O lona faiva lea, o le pomu. Mai, o le pāpā pomu. Na na, le pese na le susuga lea Filipe Lolai. A le taimi nei, lea o ka aku le pese lea pe ono fai atu. E fiu fai atu le vaega lea, ia, lea koe make mea manu le maua le taimi. 13 minuti o tale itula 10. Ta 10 ono faamuta foi le tautua mo le tatou atunuu. A lea, koe faku le fesili. Koe faku le fesili po ai le fofogaina le pese lea. Ke ofo pe le laki. A tagata malo, ia le avatu mo ia pese tolu lava. Tolu a pese fou lava le susuga lea. Le le ia te au. Ona pese fou a. Pe a fai e sao lau tali. E vaku ma oe pese tolu ia. Lau kama email aku pese tolu. E ui ali out le CD ia. E pese lea tatou taimi nei, o ai, o ai le tama pese lea fofogaina le tatou pese lea. E ofo au, ua i ai le kulu lea ua. Ua i ai le kulu lea ua faatasi mai. E ofo au ia, a, o ai le tama pese lea fofogaina le pese lea faamolemole lava. Oi, e le ua maua le tatou tali, i le ua sao le tamaitai o Cecilia Gago Tunamala. O TC! Susuga ia Taleni Crawley, e le mafuta mai, faafetai lava Taleni Crawley le mafuta mai. Ia, na, susuga na ia Taleni Crawley. Marina le susuga ia Taleni Crowley ia ma lana pese na fai mai Eva i le Rasta a palegi Afika leai ma se vevesi latou ia na manumalo le tamaitai na o Cecilia Gago Tuiga Mala i le sao le lagamake ia fai mai o TC ia lea o lo o fai atu lea ana la toatele o tou ia le mafuta mai i o tou fene lei ia lena ia le ma se isi e sao mai sana tali le ma se isi ia lea la ua toe a ke vaai ku loa ia ae mafuta mai loa ma le susuga i le alii pese ia Taleni Crowley ia la la ua make e ko le kulu uma le kulu uma le kulu ke fa ia e faatasi mai loa ma sau ma se Cecilia o lena ua e manumalo ia o lau manumalo e te manumalo ia Taleni Crowley. Soli e malo le ka mai ka ia Taleni ia ia malo ia ia Taleni Crowley malo ia Taleni Crowley o lea ua malo Cecilia ia oe. Ia o le tulaga i leaga o le pese i le susuga ia Taleni Crowley ua pese fou lava e le i sau i tua e le i alu i tua. Ia e leai foi la se mea e leai ona avatu se ae i ai le CD lea i i, e i ai CD tele tatou CD lea i i. A Cecilia, ia i se taimi ona e susu mai lea i le 212 Preston Road e sau e avatu ai tatou pese ia CD manaia lea i ai ma oe. A faafetai lava mo le mate. Ia aemaise foi latou uma na ia lea ua mai le susuga lea ia Fau, Fau molimole se sau i taeao leaga leai se taimi o toe faatali ai ma toe fai CD. O lea e le o i CD pei ala i le fale. Sau taeao le tatou taeao taeao piki aku lau CD. Faamolemole lava le susuga na ia Fau. Talofa atu ia Laki Aiatia, malo tautua lau susuga. Faafetai lava Laki Aiatia le mafuta mai. Ia, a le pese lena, o ko ka le manaia o musika le susuga ia Taleni Crowley. Lea sa i ai lako CD latou fai pese na o le valaau alofa, i latou pese na o le pakalolo. Pakalolo. Kama o le pakalolo. Sole o lea e le uiga o le ngā mea o le pakalolo la ko. E le uiga. Leaga o fai se so ko e se le inga le o fa i le valaau alofa po le a le mea ua le pakalolo. Ia fai mai. Ai oi, kere kere fai ngā mea. Ko mea o le pese o le pakalolo. Au kere fai ngā mea. E se mea la fai mai foi ke au ngā mea o pakalolo ma. Le ia se mea la kaukala mai foi ke au le pakalolo la ko ia. Ia a le mea ua fesili foi. Tele ngā te fesili ai le pese le uiga o le pakalolo. Ia ai ka mai lau ka mai ke le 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 fai pese la ko kolu la ko sa iai. Sa iai taleni ma le uriga le si la liga o fesili ai. Ia o fai atu ia faalii mai le alii ia kia mai. Fai o le pakalolo, o ke le whaia mea ngā. No ka rangi e whaia mea ngā. No ka rangi ia. Faafetai lava le mafuta mai lea ua tulai mai toe 5 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, masalo toe pau foi na minute e toe o le tatou polokalame i le taimi nei. Ia, ae momoli atu le faafetai lava ia i latou uma sa mafuta mai nei, a faafaigofie lava le tatou galuega ia ona o le tou mafuta mai tou toalua foi ma au, ia e le gata foi le o se taumafaiga vaivai, ia aua foi nonofo atu i aua foi ia fai ma sui o le vaega lea o Toleafoa ma Ese, le tulaga ia le tulaga lava e tatau ona fai. A leai se isi aua mai le tau kava atu tatou sifi ia aua foi ia le tautuaina o le tatou atunuu, le tatou alaleo. E tatau lava ona kava tatou sifi ia. Tauaga fai. Ia lea ua ou saofai atu lava. E ui lava ona ou fia makamaka i lakapi ia ma le tele o isi taaloga la e fai. Ia ua ou nofo atu lava ia kava atu le tatou sifi lea. Ia ae manaia foi, manaia ake pi. Ua ke ou fiafia. Ke ou fiafia lava au ia le kavaga lea, le kavaga lea taua. Ai pe a ka kava uma ia afiafi uma pe a fai e le ingi se o mai. Kava uma taua. Se mea la e fia fāliʻi e ma lau kali. O e fia fāliʻi, o e ika lau kali fai mai. Ai e kele o ika. O lea ke fāliʻi. Leaga leaga ua le alu i le hausi, leaga ko le hausi ma ke oe ma lou aunty. E ua le misi e le hausi. E le maitaʻi leaga. Maitaʻi leaga le hausi leaga ma ke raku. A lea ua misi ai i le polokalame lea. A ua fiafia, ua fiafia loa ma ua vaai atu ia Vaiula, ua vaai atu ia vaega ia o Fei, ma le vaega ia o toatele latou o Sinipa. Ua fiafia ua vaai atu ma le vaega ia mafuta mai. Ko le toe alu se hausi. Le lau polokalame mai lava i le afiafi, taimi uma lava le lau mafuta mai lava i le vaega ia. Ko le toe alu se hausi. A lelei kele kepi, na fai mai le kalu se hausi, le la mafuta, faafetai lava le mafuta mai le tatou atunuu. E se upu o le tautamali'i e faamagalo ma le auauna, ia ona o lea tulaga lea tatou te i ai. O lea ua tatou see atu ai lava le vaa o le susuga ia ai foi le igoa. O ku vaavaai se pese manaia lava tatou faamavae ai. Ah, ia o le pese lena ta atu o le pese o le susuga ia le susuga lena ia o ai le igoa e fefe TC po o Taleni Crowley. Ia lau lau mai se pese manaia lava tatou faamavae ai. Ia, ah, ou te vaavaai atu. Ia, o lea ke vaavaalu lava lau vaai po o le a se pese manaia lava. Ah, ia, ah, i se isi o o i se isi o manao mai se pese manaia. Ah, ia, e i se isi, ah, e i se isi. Ah, se o lako mai le tatou pese manaia lava lea. Ia, ou te le iloa pe ia le pese foi lele lea e le moega o le alofa. Ia, e ana pese, ah. O kou lava po o le a le tulaga lena tou te mananao ai, le a se pese lena tou te kuikui meko. Ia, ko le kuikui meko o lea la uma le tatou program. Se pese slow, tatou te faatofa ai, i le lau laku e vaai mai se pese slow manaia lava. Ia, a se o vaavaai po o fea o i ai, ia Loimata o fea o i ai. Talofa e, ia sau ai pea, vaavaai atu i lau, ke vaai foi kuikui meko, ia malo le foe, ia na ia tai lava. A lea sa lau vaai po o le a se pese manaia lava e ta atu ma outou uma le mafuta mai. Ia se pese manaia lava. Moega o le alofa, lea lau lau ke ka aku. Ia, ia, o lea tatou faasolosolo atu i tatou moega. Ia, o moega o le alofa. Ia, fai le sau tatalo. Fai se tatalo tatou a le i malolo. Ia, a le gata i lea, ia, manuia lava malologa o lenei po. Tatou foi na o loo galulue, ia, manuia galuega, feau feagai mo outou. Tatou feiloai i le aso a taeao. Ia, po o le alofa o le Atua e aulia atu lou soifua, se ola vaivai, o le taimi nei. Moega o le alofa. Manuia tele lenei po, o le Mr. Gago, faapea lou kama o KP. Toe feiloai i le taeao, taeao i le tatou breakfast ma le tatou morning show. Tofa soifua. Na o oe toatasi E sili i lau vaai Lau lalelei ua susulu mai Ua ou agasala i ai O oe lau osa Ia ou nei mafaufauga E iai se po O te molimauina Se fusi oe. Cecilia Vaiula, e le gata i lea o Fei, ia pena uma lava i latou lea ua mafuta mai vae atu Valuluga, ia manuia tele malologa nei po. Tatou feiloai i le aso a taeao, faafetai lava le mafuta mai Tapunuu, ia ma i latou uma lava na e i Siniva, ma i latou uma lava na ua alu ese pena fafau ese Lome Tesimale, ia ma i latou uma lava na ua le iloa atu Solaki laki ia tia Toto Tugaga a Jowers, ia ma i latou uma lava na ua alu atu ai luga. Faafetai lava, manuia tele lenei po, toe feiloai, tofa soifua.